Сарсыардаттан сырдык санаа арыаллаатын баргытын үөрүү кымы үүммүт күннүн сүрэх айа сандаардын күндү көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданан эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Үтүө хайаҕа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эйэҕэ сэҕэрдэбитин тиэрдэбит билигин уһуктаат даҕаны эһиги итии хойуу үүттээх чэйдэрин чүй баайытык иһээлэр бу бу үтүөкэннээх сарсыарданы биһигини кытары көрсө олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ өссө төгүл үтүө сарсыарданан. Оннук. Бүгүн чэппиэр алтынньы бүт 15 күнэ бу күҥҥэ бары үөрэн-көтөн, элбэҕи эрэнэ үктэниэххэйиҥ. Бу саҥа үүммүт күҥҥэ ыалдьыбыт даҕаны үтүөрдүн, хомой ыһылдьар даҕаны үөрдүн, этиһэ сылдьар даҕаны иллэстин. Барыта үчүгэй баай буоларыгар баҕарыаххайыҥ. Бу сырда эһигини Бу сырда эһигини кытта бииргэ буолуохпут Роман Алексеев уонна Нюргиана Батуева. Билигин дьэ уонна бу үүммүт саҥа көммүтүгэр дьэ хайдах күн-дьыл туруга кэтэһэрин туһунан билигин биһиэхэ Роман Алексеев билиһиннэриэҕэ. Истиэхэй. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 7, күнүһүн 3 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустаргар сарсыарда 4-9, күнүһүн 3-6 градус тымныы. Соҕур улуустарга сарсыарда 7, күнүһүн 2-5, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 3-9, күнүһүн 1 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 8-11, күнүһүн 7 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 2-6, күнүһүн 1 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 6 градус тымныы, күнүһүн 5 градус тымныы. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 3-6, күнүһүн 3-5 градус тымныы. Хотугу арҕаа улуустарга сарсыарда 6-11, күнүһүн 1-7 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар бу сарсыарда 6 чааска 7 градус тымныы этэ, салгын баттааҕына 7-3 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыал түһүөҕэ. Күнүһүн кыратык хаар түһэр, температура 4-6 градус сылаас тымныы буолуо диэн биһиэхэ күнү-дьылы кэтээн сабаҕалаан кыдааччыларбыт бу сарсыарда иһитиннэрэллэр. Дьэ ити курдук күн-дьыл тургун Дьэ ити курдук биһиги күн-дьыл туругун туһунан билистибит. Ол курдук уонна биһиэхэ күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp илдьиттэргитин ыыта туруоххутун сөп. Биһиэхэ бу саҥа күнүнэн мастар кырыарбыттар олус даҕаны кэрэ буолбут айылҕабыт диэн суруйаллар. Үөһээ Бүлүүгэ хаар өссө даҕаны түһэ илик дииллэр. Онтон бүгүн дьоллоох Дьокуускай куораппыт өссө эмиэ хаар кыыдамныы наһаа үчүгэй олох остуоруй дойдутун курдук үтүө сарсыардаҕа биһиги уһуктан кэллибит. Оннук. Бүгүн онон Юргена алтынньы он бэһис күнүгэр тыа сирин дьахталларын күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу күнүнэн тыа сирин дьахталларын бу куоргытын эҕэрдэлиибит. Оттон бу бырааһынньык туһунан кэпсээн аһардахха. Дьэрэ историятын сэгэтэн көрдөххө бу курдук эбит. 1995 сыллаахха холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрин аан дойдутааҕы алтыс конференциятын кыттыылаахтара тыа сиригэр олорор дьахталлар таһаарылаах үлэлэрин, оҕону иитэргэ үөрэтиигэ сыраларын, сыаналанар тыа сирин дьахталларын күнүн бэлиэтииргэ быһаарбыттара. Тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорооччулар аан дойдутааҕы федерацията бу үтүө баҕаны өйөөбүтэ. Онон алтынньы 15 күнэ тыа сирин дьахталларын аан дойдутааҕы күнүнэн бигэргэммитэ. Бүгүн биһиги тыа сиригэр олорор, быһаччы тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии-хамсыы сылдьар дьахталларбытын ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит уонна кинилэр күүстээх санааларыгар, кыахтарыгар, дьулуурдарыгар сүгүрүйэн туран махталбытын тиэрдэбит. Саха сирин курдук тыйыс усулуобуйалаах дойдуга дьахтар сылааһы иҥэрэр күүһүттэн туох барыта тутулуктаах. Дьахтар барахсан улуу күүһэ дьиэ кэргэҥҥэ оҕо иитиитигэр. Үтүө өйдөөх дьахтар үтүө ыччаты иитэн таһаарар. Олох сайдыытын тэтиминэн саха дьахтара бүгүн политик, депутат, урбаанньыт уонна салайааччы. Онон ытыктабыллаах тыа иһигэр олорор уонна тыа хаһаайыстыбатын туругурда сылдьар биһиги кэрэ аҥардарбытыгар таһаарылаах үлэҕэ тиһин ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Эһиэхэ үлэҕитигэр олоххутугар үрдүк ситиһиини, чөл туругу, мэлдьи ылыах курдук кэрэ, чэчир курдук намчы буолуҥ. Өссө төгүл бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн. Эҕэрдэлиибит уонна сотору кэминэн биһиэхэ тыа сириттэн быһа холбонуулар баар буолуохтара. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ бу тыа сирин чулуу, хорсун, хоһуун дьахтара быһа сибээскэ тахсыаҕа диэн. Оннук. Биһиги салгыы баран иһэбит, онуттан үгэс курдук биһиги Ньургианын кытта тэттик сонуннарбытын эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр бэлэмниибит. Бүгүн биһиги тугу бэлэмнээтибит, онон салгыы тэттик сонуннары букары болҕойон көрүөххэйиҥ. Соруннарбытыгар киирэбит. Ол курдук Россия киин баана хотур кэминэн саҥа 25 солкуобайдаах монеттары таһаарыаҕа. Бу монеттар пандемия кэмигэр инники күөҥҥэ үлэлии сылдьар хорсун быһыылаах үрүҥ халааттаах аанньалларга ананыахтара. Көрөргө курдук эр киһи уонна дьахтар харыстанар көстүүмнээх суһал көмө тимир көлөтүн аттыгар тураллара ойууланар. Тиражка уопсай 5 миллион маннык монет тахсара күүтүллэр. Маны тэҥэ транспортнай эйгэ үлэһитэ уонна үлэ киһитэ диэн 10 солкуобайдаах саҥа монеттар тахсалар күүтүллэр. Бу монеттар уопсай тиражтара 1 миллион устуука буолуоҕа. Сөп салгыы айнатабыт аны алтынньы 13 күнүгэр Apple хар корпорация саҥа iPhone 12 көрүҥүн билиһиннэрдэ. Биир сүрүн уларыйыытынан бу смартфоннар 5G сибээс саҥа көрүҥүн ылынар буолуоҕа. Ону тэҥэ саҥа A14 Bionic диэн күүстээх процессор магнит нөҥүө туох да провода суох сэрээттэнэр буолуохтара. Төлөпүөн 5 дьүһүннээх буолуоҕа: хара, маҕан, кыһыл, халлаан күөх уонна от күөх. Салгыы барыбыт. Синет Сахабут олохтоох киинэни оҥорон таһаарар эйгэ сайдарын туһугар 9,6 мөлүйүөнү анаата. Синет Сахабут киинэ уонна анимация сайдыытыгар көмө фондата кыайыылаахтары аатталаатала. Быйылгы сылга өйөбүл суумата 2 бүк үрдээн 9,6 мөлүйүөн буолан тэрийээччилэр да, кыттааччылар да үөрүүлэрэ үгүс. Кыайыылаахтар 200 тыһыынчаттан 5 мөлүйүөҥҥэ тиийэ ылар кыахтанылар. Ол курдук 18 саастаах Дуолан уонна 15-тээх Айсен Лугиновтар Кулунчуктар анимационнай киинэлэрэ, ону тэҥэ Анастасия Борисова Той хайа документальный бырайыага 200 тыһыынча ыллылар. Тамара Бутова Кейт Мерсден Апокастастис диэн аан дойдутааҕы документальный проега уонна Михаил Лухачевскай «Вертолет» драмата 500 тыһыынчаннан улахан өйөбүлү ыллылар. Степан Буржашов «Сарсыҥҥыны сырса» диэн уонна Нюргун Иванов «Звезда» кинилэригэр фонд 1 миллиону биэрдэ. 1 миллион 200 суммалаах өйөбүлү Константин Тимофеев «Лоокут» уонна «Ньургуһун» мелодрамата ылла. Уонна 5 миллионнаах суммалаах үрдүк өйөбүлү үбүлээһини тута икки бырайыгынан Дмитрий Давыдов ааттанна. Кини «Ловец мух» и «Куриное гнездо» диэн кинилэргэр ананыаҕа. Санатан этэр буоллаха, режиссер Дмитрий Давыдов ааспыт сылга Сахабуттан 1 миллиону ылан, кылгас кэмҥэ Пугало киинэтин устубута. Кинотавр киинэ фестивалигар бастаан кэлбитэ. Саха киинэтэ сайдар кыахтанарыгар туһаламмыт өйөбүл фонда буолар. Онон кырдьык даҕаны бу үтүө дьыалаҕа маннык биһиги эдэр талааннаах режиссердарбытыгар өйүүллэригэр махтаныаххайыҥ. Сөп, ити курдук биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт уонна салгыы бүгүн алтынньы 15 күнүгэр дьэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэрин, амалыылларын болҕойон истэргитиэрин ыҥырабыт. Хой бэлиэлэртэн саҕалыыбыт. Эн баҕарбытын курдук барыта буолуо суоҕа, күннээҕи былааныҥ туоларыгар кыра харгыстар бааллар. Холку буол, ыгылыйма, туора дьону кириитикэлээмэ. Өһөс майгыгын киллэрэн дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрт. Оҕус бэлиэлэхтэр харчыгын онно-манна матайдаама, өйдөөн тутун сынньанарга, аралдьыйарга бэртээхэй күн бүгүн эйиэхэ тосхойбут. Игирэлэр Дьиэ кэргэн түбүгэ элбэх бириэмэни ылыыһы. Санааҥ күүһүн бөҕөргөтөр араас ньыманы баһылыырга дьулус. Рак бэлиэлээхтэр тус олоххор барыта үчүгэй, интэриэһинэй кыра айан баар, дьиэ кэргэҥҥэр барыта этэҥҥэ курдук. Хахайдар сүүрүү-көтүү барыы кэлии күнэ үгүс болҕомтону эрэйэр дьыаланы ситэрэ сатаа. Кыыс бэлиэлэхтэр саҥа сүүрээннэр өйгүн-санааҕын уларытыахтара, өс киирбэх буолума, толкуйдаан баран ылыс. Салгыы барабыт. Ыйааһыннар барына бары уустугурдан көрөҕүн, кимиэхэ даҕаны итэҕэйбэккин. Үгүс элбэх биричиинэни бэйэҕиттэн көрдөөмө. Арый судургу уонна холку буол. Оччоҕуна тугуҥ барыта эйиэхэ сатаныаҕа диэн сулустар сүбэлииллэр. Скорпион, санааҕын сааһылан, истиҥ доҕоргор арылын, күн икки саҥаара умнуллубат үтүө өйдөбүлү хаалларыан сөп. Охчуттар туора дьон сүбэтин ылынан онно-манна албын угаайга киирэн биэриэххин сөп. Үс бүк сэрэхтээх буол. Чубуку, дьон-сэргэ бу күн эн тула тоҕуоруһуохтара, үөрэр-көтөр түгэн элбэх буолуо. Сынньанан айанныырга бүгүн тоҕоостоох күн. Күрүлгэн, ыраахтан үтүө сонуну истиэҥ, араас мэһэй, таһай эйгиттэн тутулуга суох буолуоҕа. Туохха барытыгар түһүнэн истиэн сулустарбыт сүбэлииллэр. Түмүктүүр бэлиэлэрбит балыктар бу күн сытыы-хотуу, кэлбит-барбыт дьону кытта алтыһыма, алтыһа сатаама, күннээҕи былааҥҥын тутус, кут-сүр бөҕөргүүр суоллара арыллыахтара диэн бүгүн сулустарбыт инник биһиэхэ сүбэлииллэр. Сулустарбыт сүбэлэрин ылынаммыт, бука бары биһиги бу саҥа үүммүт күҥҥэ үөрү көтүктэниэххэйиҥ диэн эһигини өссө төгүл ыҥырабыт. Оттон сулустар сүбэлииллэрин сүбэлииллэр, ол эрэн биһиги хас биирдии бэйэбит олохпут, күммүт барыта бэйэтиттэн тутулуктааҕын бука диэн умнумуохха, онон бука барытыгар бэртээхэй сүргэни баҕарабыт. Биһи WhatsApp-ыт номер 8 94 279 22 62 эһиэхэ иннэ көстүбүт буолуохтаах. Ханааҕытын этээриҥ. Кырдьык табыты бэһэ сериалбыт буолан аста. Дьэтиҥ аһаннаах түгэн бөҕөтө буолла дьэ. Үгүс киһи олох кыһыйбыт абарбыт буолуохтаахтар ити Сусаннабытыттан дьэ. Ханааҕытын үллэстээриҥ, биһи хайатар даҕаны этэн тиэрдиэхпит. Манна биһиэхэ туох тин хуриаллары көрүөххэйиҥ. Күндү эдьиийбитин, балтыбытын Чурапчы тыа хаһаайыстыбатын кээпэритибигэр өр сыл үтүө суобастаахтык үлэлии сылдьар эдьиийбитин Иванова Надежда Ивановнаны өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн олоҕун орто омурҕанынан истиҥник эҕэрдэлиибит дииллэр. Бу эҕэрдэни кытта бары аймахтарын Чурапчыттан, куораттан, Намтан, Улахан Антан, Муоматтан эйигин эҕэрдэлииллэр. Илдьиттэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥэттэн оскуолабыт дистанционнай үлэҕэ көстө диэн биһиэхэ биир көрөөччүбүт эмиэ сонунун тиэрдэр. Онон дьэ билигин отон бу күннэргэ эппиппит курдук Сахабыт сирин үгүс сирдэригэр наһаа үчүгэй остуоруйа дойдутун курдук хаар кыыдамныы турар дии. Онон отон бу хаар баар буолан биһиги бу биһиги сүрүн Сахабыт сирин уратыта буолар тыйыс тымныы дойдуга биһиги олоробут. Онна оҕо да оҕо эрдэххэ ордук хаар наһаа үчүгэйгэ. Бу биһиги хаарынан киһи даҕаны оҥоробут, үчүгэйбэтик сырылыыбыт, күлэбит, үөрэбит. Онно оҕо сааска хаамай киһи хайдар үөрү көтөһаныыр дии. Онон атын дойдуларга бу хаара хуо дойдулар эмиэ бааллар эбитчэ. Ол туһунан этэрэ буоллахха, онтон хаары көрөр дьолу билбэт олохтоох дойдулар бааллар эбитэ. Ол ханныктары барыта 15 дойду бар. Хэп. Этэргэ диэри онно дьон хаартан, тымныыттан, уоттан куттанар курдук өйдөбүллээхтэр эбит. Ол дойдуларга кокос, пальма, дойдута Филиппиннар, банан, креветка сирэ Панама, сахар тростинтаах Фиджи, кофе, ром, аһы биэрэс үүнэр Ямайка дьоно, куйаас климаттаах Малайзия, жираф, бегемот, зебра дойдулара Мали буолаллар. Ол курдук салгыы 105 миллион нэһилиэнньэлээх Нигерия, газ, нефть, каучук баайдаах Бруней, айанньыт Христофор Колумб арыйбыт Кубатыгар рис, саха сириги, саахар сиригэр Зимбабвеҕа планетаҕа саамай кыраһыабай арыылардаах Барбадоска 105 сыл олорор черепахалардаах Сейшельскай арыыларга эмиэ кинилэр бу хаар диэн наһаа үчүгэй кэрэ көстүүнү билбэттэр эбит. Сылы быһа уларыйбакка 27 градус сылаас турар күөх мыс арыыларыгар ити муора климаттаах Гавайига аатырар курортаах сылаас муора дойдута Самуй, Таиланд, Тарита бу 15 дойдуга хаар хаһан да түспэт уонна бу сир олохтоохторо үрүҥ хаары диэн үрүҥ хаар диэн тугун билбэттэр эбит. Инни курдук хаар эмиэ даҕаны дьол. Оттон инник жыл кэмэ уопсайынан уларыйара наһаа үчүгэйинэн биһиги олус даҕаны кэрэ айылҕалаах дойдуга олоробутунан өссө төгүл киэн туттуохтаахпыт уонна дьоллонуохтаахпыт. Пользу миру диэн хампаанньа салгынынан бэриллэр вирустартан харыстанар анал российскай сириэстибэлэрин туһаныҥ. Бородууксуйа барыта тус сертификаттаах, 560 квадратный метрэ иэни хабар куттала суох бүтэй бактерициднай рециркулятордар. Киһи тула салгыны ыраастыыр, дезинфекциялыыр блокатор, биэджи курдук кэтиэххэ сөп арыллыаҕыттан 30 күн сроктаах улахан да оҕо да киинэ бааллар. Тэрилтэлэргэ, маҕаһыыннарга, оскуолаларга эмиэ 10 биохонустук упаковкалаах медицинскэй маскалар, сиэпкэ укта сылдьарга дьоҕус 20 миллилитрдаах объемнаах антисептиктары эһиги бу Пользу миру диэн компанияттан атыылаһаҥҥыт туһаныҥ диэн ыҥырабыт күндү көрөөччүлэрбит. Сөп, дьэ ити курдук салгыы айаннатан иһэбит, эпиппит курдук бүгүн алтынньы 15 күнэ, бүгүн тыа сирин дьахталларын күнэ диэн эпиппит диэн уха дьэ билигин биһиги Чурапчы улууһун сис ыалыгар Таньковтар дьиэ кэргэттэригэр билигин скайпынан холбонуохпут. Евдокия Николаевна уонна Адам Адамович Таньковтар Чурапчы сэлиэнньэтин биир сис ыала буолар сирдээҕи аналларын толорон кинилэр бу аҕыс оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэрэ. Таньковтар улаханныын-кыралыын, оҕолуун-уруулуун бары үлэттэн толлон турбат туруу дьон буолаллар. Билигин кинилэри кытта биһиги быһа сибээскэ холбонуохпут. Евдокия Николаевна, үтүө сырда. Үтүө сырдынан. Тут бастатан Чурапчыга күн-дьыл туруга хайдаҕый? Бүгүн биһиэхэ Дьокуускайга хаар да хаар, эһиэхэ хайдах хасыарда үүннэ? Биһиэхэ былыттаах гынан баран пока хаарда илик. Сөп. Онон бүгүн бу тыа сирин дьахталларын күнүгэр биһиэ эйигин кытта холбономмут кэпсэтэргэ хананныбыт, кылгастык бу дьиэ кэргэнин туһунан, тыа хаһаайыстыбаҕа туһунан кэпсиэн билиһиннэрин булаары. Бии Таньковтар диэн буолбатахпыт, бии Таныковтар диэммит. Кэргэним Адам Иванович бэйэтэ уолуна идэтинэн стоппар дальнобойщик. Биһиги уолуна аҕыс оҕолоохпут. 6 уол уонна 2 кыыс уонна 2 сиэннээхпит. Улахан уолаттарбыт Адам уонна Коля эмиэ аҕаларын курдук суоппардар. А так полно ол кэнтэн үһүс олбук полно сиэньэ болна Чурапчытаа колледжка үһүс курска үөрэнэр. Онтон төрдүс олбук полна Толя болна тохсус класс кэнниттэн болна правоохранительные органы куоракка үөрэххэ киирбитэ. Так икки кыыспыт болна манна уонна икки кыра уолбут болна Чурапчытааҕы Дмитрий Петрович Коркин аатынан интернат школаҕа үөрэнэллэр. Наһаа үчүгэй дии. Оттон Евдокия Николаевна аҕыс оҕо диэн оттон кырдьык этэргэр өйдөбөн курдук дии. Дьэ бу иитии чааһыгар оҕолор хайдах бэйэ-бэйэлэрин үчүгэй баайдык көрөн, истэн, бүөбэйдэһэн сылдьаллар буоллаа. Хаамай кыра оҕоҥ хастааҕый? Хаамай кыра оҕо быйыл первый класска киирдэ. Оттон саамай улахан оҕобут оччо ити студент. Оо, хаамай улахан оҕобут бэйэтэ уже икки оҕолоох аҕа. Ээ, икки оҕолоох аҕа диэ. Сөп, олус үчүгэй. Билигин биһи салгыы хаартыскаларгытын көрүөхпүт уонна бу сүөһү, сылгы тыа хаһаайыстыбатын эһиги бу үлэлэтэ, хамсыы, үлэлии хамсыы сылдьар эбиккит. Бу туһунан хас сыллаахтан дьарыктанан хаҕалаабыккытый? Би уопсайынан сылгы иитиитинэн 2008 сылтан аҕалаабыппыт. А так 2016 сыллаахха семейный гран ылбыппыт. Начинающий, начинающий фермеринэн гран ылбыппыт. Уонна билигин сүүстэн тахха сүөһү, сылгы иитэбит, он таһынан сибинньэ, хаас, куурусса иитэбит, эбии. Ото бу субай сүөһүлэргитин төһө уһуннук көрөн баран экки туттараҕытый? Бииртэн күнү күһүн атылаһан бараммыт сыл туоратабыт, кыстатабыт. Онтон аны күһүнүгэр туттарабыт холобура. Или тыһаҕастар или тиҥэһэлэр туттарабыт. Быйыл Киһи болна манна биэҕэ күүс көмө буолар ысыпка тэрилтэ. Николай Афанасьевич Аржаков көмөтүнэн биир кинилэргэ туттарабыт барытын. Быйыл от кэмэ хайдах ааста? Быйыл оппут олох мөлтөх Чурапчыга үүммэтэ. Оннуттан хомойуох иһин болна төһө да оттообуттарын ньиэр болна олоппутун күсүн болна бартын баһаар улахан аҕарым бартын баһаар сиэти киһи кырылы. А так болна кыстыкка оттон төһө кыылларынан бары тин бэлэмнэ хатаатылар туох баарына күүс көмө баарына. Оннуттан биһи болна договордаспыт киһи болна отун аҥарын уокка былдьатта, инньэ гынан билиэн холобура от атылаһа олоробут. Аха. Евдокия Николаевна, оттон оттуургутугар дьиэ кэргэнинэн бары бараҥҥыт оҕолуун, кыралыын, улаханныын бары оттуугут? Аа, оттуурбутугар буолна үксүн уолаттарбыт оттууллар. Аҕалара кыра дьахтарыттан үөрэтэн бары техника сыстаҕастар, бары тэбистэн үлэлииллэр. От буоллун, мас буоллун, сир аһа буоллун, сүөһү сылгы буоллун тэбистэҥэ көмөлөһөллөр. Наһаа үчүгэй дитиня харскаҕа көрөн хартыбыт дии сибинньэҕэ ити кыра уол сытар. Үчүгэй бай. Онотон бу биһиги билэрбитинэн 2011 сыллаах элбэх оҕолоох күн күбэйгэ диэн ийэ албан аатын уордьан туттаран тураллар. Бу туһунан баһаалыста Евдокия Николаевна кэпсиэн билиһиннэриэн да көрөөччүлэрбитигэр. Би 2011 сыллаахха кыра уолбутун оҕоммуппут. Ахсыс уолбутун. Онно онно куоракка киирэммит буолна орден материнская слава биһиги туттарбыттара. Онтон бу бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ билигин биһигин оттон биллэн турар республикабыт барыта көрөр эн бу тыа сирин дьахталларын күнүнэн дойдулаахтаргар тугу баҕарыаҥ этэй баҕа санааҥ? Онтон миэхэ мин бастакытынан туран биһи дьиэ кэргэн буолна күн күбэй эбээбитин Александра Прокопьевна Макарованы герой ийэ 12 оҕолоох кэргэним эбээтэ. Кини онно бастакынан кини эҕэрдэлиэхпит ийэ күнүнэн. Уонна Ульяна Семеновна Макарова улахан күөлгэ баар, кэргэним ийэтэ. Бэйэм ийэлэрим Мария Егоровна Бондарева, Ульяна Егоровна Осипова Тааттаҕа бааллар күөлгэ. Онно туох баар балтыларбытын, эдэрбитин түгэнинэн туһанан туох баар саха сирин дьахталларын, ийэлэрин, эбээлэрин барыларын эҕэрдэлиэхпит этэ. Баҕарбыт кытаанах доруобуйаны, дьолу, үлэҕэ үрдүк тахсыыны. Евдокия Николаевна, уонна бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр баар. Эн бииргэ төрөөбүттэргэр дуу, эбэтэр кэргэниҥ дуу төрөөбүт күннэригэр, бииргэ төрөөбүттэргэр? Кэргэним эбээтэ. Кэргэниҥ эбээтэ дии? Александра Прокопьевна 12 оҕолоох герой ийэ. Оччону олох маны генынан бэриллэ турар буоллаа дии. Билигин манна Чурапчыга баар. Аха. Бэйэҥ Чурапчыттан олохтоох Чурапчыгын? Бэйэм Таатта Түкүлэбин. Э, кийиттии сылдьаҕын. Ото бу тыа хаһаайыстыбалаах бу бэйэ дьыалатынан дьарыктаныы туох өссө үтүө маннык өрүттээҕэй уонна дьону-сэргэни хайда эрэ эдэр ыалы бу курдук ыҥырар курдук этиэҥ дуо? Онтон саамай тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар үчүгэй диэн киһи сүөһү сылгы иитэр буоланна постоянно астаах. Биһи холобура аспытыгар улахан проблема көрсүбэппит. Куруутун остуол муҥунан эт ас баар буолар. Ол иһин холобура мин санаабар сүөһүлээх, астаах, эттээх, сылгылаах киһи хаһан да сүтэн бастан биэрбэт. Оннук. Ити олус сөп этии буолла. Ити бэргэн этиинэн диэхэ биһиги эйин кытта бүгүн кэпсиитин түмүктүүбүт. Евдокия Николаевна эйиэхэ эн чугас дьоҥҥор, оҕолоргор, бука барыларгар чөл туругу, үтүө настроениены бу саҥа үүммүт күҥҥэ баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиги бу сарсыарда Чурапчы улууһугар көтөн тиэммит Евдокия Николаевна Таныкованы кытта кэпсэттибит. Евдокия Николаевна уонна Адам Адамович Таныковтар Чурапчы Хеленетин биир сис ыала буолаллар. Кинилэргэ өссө даҕаны инникитин үүнүүнү хайдыыны баҕарыаххайыҥ. Сөп. Махтанабыт. Салгыы биһиги сюжет көрөбүт. Ол курдук Өрөгөй эр дьон вокальнай бөлөҕүн туһунан. Ол курдук 2008 сыллаахха партизан культуратын киинигэр мелодист Афанасий Никифоров көҕүлээһининэн тэриллибитэ. Хормейстер Саха Республикатын үөрэҕириитин култууратын туйгуна Виктория Мойтохоновна Мойтохонова. Ансамблга араас идэлээх эр дьон дьарыктаналлар, элбэх куолаһынан ыллааһын кэрэтин дьоҥҥо киэҥник тарҕаталлар эбит. Маны таһынан кэрэ куоластаах солистарбыт Иван Аммосов, Николай Васильев, Михаил Лидачин, Михаил Кириллин туспа суоллаах ырыаһыттар, маны салайааччы Анатолий Новиков эр дьону түмэн араас тэрээһиҥҥэ кытыннарар. Онон Өрөгөй диэн биһиги билигин эр дьон вокальнай бөлөх килиибин салгыы быһа сырды көрүөххэйиҥ. Барыта барете. Барыта барете, минустар олохпор, барыта балыта, милуян сүрэхпэр. Барыта барете, минустар олохпор, барыта балыта, милуян сүрэхпэр. Милуян сүрэхпэр. В торговом доме Сербеке супер грандиозные скидки только в июле. Только для вас. Торговый дом Сербеке. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес: улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. По статистике, 80% пожаров в лесах происходит по причине неосторожного обращения с огнем. Не допусти пожара в лесу. Береги лес от пожара. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Күндү көрөөчүлэрбит, туруҥ туойуҥ, чугдаарыҥ, саҥа күҥҥэ биһиги үөрэ-көтө үктэниэххэйиҥ, саҥа күнүнэн Саха сирэ эһиэхэ эҕэрдэ. Эҕэрдэ онотон ити курдук биһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания Сахабыт сирин бүттүүн ди талааннаах ити курдук бииртэн биир хатыламмат ураты дьоҕурдаах да диэххэ дьону куруутун бу курдук сырдата кэпсии олоробут. Оннук. Биһи WhatsApp нөмербитигэр эһигил житергит кэлэ тураллар, ол курдук ити өрөгөй эр дьон ансамблын килиибин сөбүлээбиттэр, наһаа үчүгэй килиип көһүннэ диэбиттэр. Наһаа да үчүгэй. Сөп. Дорооболоруҥ алтуонтан тахсыбыт Жактар скакалкалын сөп дуо диэн ыйытыласпыт отол бэйэҥ туруккуттан тутулуктаа булу диһаныыбыт. Оттон олох кыаллар буоллаҕына кыратыга кириэххин сөбө буолуо дьэ. Дьэрэ эҕэрдэлэ. Усалдан саһылыккан бүһүлэгин олохтооҕо Валентина Ивановна Портнягина хеттон 5 саһынан эҕэрдэлиибит, чэгиэн буол, таптыыбыт, махтанабыт, дьиэ кэргэнин хаан уруой махтарын диэн бу биһиэхэ хаарскатныыппыттар. Кыдьык кыайыы сылады кыайыы өрөгөйүн хеттон 5 сылыгар бүгүн бу бэлиэ күнүн бэлиэтир биһиги далбар хотуммутугар эҕэрдэ буолуохтун. Үтүө күннэн дьоһуннаах доҕорбутун үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх күннээх күндэйэ күтүөтүн Дьокуускай олохтооҕун Николаев Петр Николаевиһы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Этэҥҥэ чэгиэн чэбдик сырыт, дьаҥҥа дьаһахха ылларыма, дьоллоох буол, эҕэрдэни кытта Новосибирскай куораттан бииргэ үөрэммит устудьуоннаабыт доҕотторуҥ эҕэрдэлэрин илдьиттэрин тиэрдэллэр. Күнү доҕоттор, биһиги биэрибит биһиги биэрибит сюжеттарынан киэҥ бай булааччы бүгүн эмиэ оннук. Ол курдук салгы биһиги билигин соломаттан дьиэ билсиэхпит. Соломоттон биһиги ааспыт биэрилэр Амма Покровкатын лохтоого Михаил Александров улаттарын кытары соломаттан дьиэ тутар бағалаахтарыттан туһунан сырдатан турабыт. Онуоха анаан солома панеллары бэлэмнээн дьиэлэрин хайы үйэ тутан саҕалаатылар айылҕа материалыттан саҥа тутуу хайдаҕын устар бөлөхпүт биһиэнэ билистэ, билигин көрүөххэйиҥ. Киин мастан биитэр таастан тимиртэн буолбакка, Михаил Александров дьиэтэ бүтүннүү солуома оттон тутуллар. Дьиэ ис өттүнэн 36 квадратнай метрэ иэннээх, икки аҥаар метрэ үрдүктээх. Манна быһа холуйан тоннаны кыайбат солуома барбыт. Чэпчэки ыйааһыннаах буолан, көҥдөйүн баара суоҕа 2 күнүнэн лего конструктор курдук таҥан кэбиспиттэр. Блоктабытын оҥорон таһаарбыт туохпут били ас калиброванный гына оҥорбут буоламмыт ас үчүгэйдик таҕыста. Өйдөөх түгэн бэйэтэ бэйэтэ киирэн иһэр. Өссө бу сборкатын технологиятын по ходу эмиэ көнөр хаҥа буоллай. Ханна да күн үөрэммэккэ. Бэйэбит үөрэнэн бу эһиил өссө тупсарыахпыт. Уже атын дьиэни тутарга атын буолар. Уонна быйыл кыһын бу барытын тестируйдаан хайдах состояние турарын барытын таһааран баран онтон ылан блоктарбытын размердарын, туохтарын, разновидностарын уже быһааран эрэбит. Күллэтэҕинэ тахар. Дьэ, онуоха дылы тобулбуттарын барытын научнай өттүнэн бигэргэппиттэр. Михаил уола кэпсээбитинэн 4 сантиметрдаах солуома блок 1 метрэ 60 сантиметр буруус истиэнэҕэ тэҥнээх. Онтон кирпиичэ буоллаҕына 2 метрэ 60 сантиметры солбуйар. Онуоха оту станогунан иккитэ төхтүрүйэн ыга баттатан, мас курдук кытаатыннаран биир тэҥ панеллары таһаарбыттар. Это первый дом. Мы раньше с таким строительством не сталкивались, но получилось очень хорошо, потому что плиты идеально откалиброваны, станок выводит их все один к одному, и как получилось собирать лего. Сейчас вот осталось крышу закрыть и окна, двери вставить. Онуоха дьиэ ичигэс буоллун диэн муннугун ыга ыпсаран иһигэр атын материалынан хос үллүйүөхтэрэ. Дьиэни оһоҕунан оттубакка киин ититэр ситимҥэ холбоор гыналлар, хайаан да прибор туруоран сылааһы бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Онтон Амма бааһыналарыгар бурдугу балачча үүннэрэллэр, ол аата материалга тутахсыйбаттар, баһаам элбэх баар. 2 тыһыынчаны тоннаны эгин бэлэмнииллэр. Үчүгэй дьылга. Оча 2 тыһыынча тонна холомо баар буолуохтаах. Биир дьиэ холобура улахан ас үчүгэй дьиэ үйбэ тонна буоллаҕына 100 дьиэ буолар. Холобура бу Амма хос холомо тутта. Ана строттарын иһин ыала 500 игин булу. Осой осой улуус ыһыыта 3 3 тыһыынча гектартан тахха бар. Мындыр тутууну дьон сонургуу көрбүт, сэргээбит, кэлэ-бара сураһаллар. Онтон Александровтар бу солуома дьиэлэригэр кыстаан, табылыннаҕына маннык хабааннаах тутууга олохтоохтук ылсыахтара. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма, Чекускай. Күндү көрөөччүлэр биһиги курдук биһиги сюжет көрөн аастыбыт. Онтон дьэ күн бэҕэһээ олус диэн тыҥааһыннаах сериалбыт түгэни буолан ааста. Ол курдук Сусаннабытыгар Ньургун кэлэһэртэ уонна бэчээкитин түһэрэн кэбистэ дии. Ону хати Матвей кэлэн бэчээкитин көрдө, уол бэчээкитин көрдө уонна тыймыт диэн баран загран көтөн хаалла дии. Онуоха дьэ манна көрөөччүлэрбит эмиэ санааларын суруйаллар, кэпсэтиигэ кыттыһаллар. Үтүө сырданан ити сериалга Ньургун диэн уолбаттаҕа үүнэрэ түргэнэ бэрт эбит. Книга Гиннесов киирэн сөп эбит диэбиттэр. Уонна уонна манна сөбиир эмиэ үчүгэй даҕаны ырыа. Аха киинэни көрөн кыһыйабын. Оҕолоро наһаа таахтар дии санаатым, дьоннорун наһаа албынныыллар эбит. Ийэлэрэ наар чанчыктыах аатыра-аатыра бырастыы гынан иһэр, кыргыттар наһаа сытыылар уоллара эмиэ диэбиттэр. Оттон ийэ барахсан хин биир оҕолорун аһынар буоллаа дии, ол иһин били хаанан-хаанан баран оннук били хаалларан кэбиһэр. Оттон халгы көрөн иһиэхпит отто кыргыттар наһаа таахтар дии санаабаппын, бэйэ кырдылар үчүгэй кэпсэтэллэр, доҕордоһоллор диэ. Онто ньургуммут бэйэтэ инник буккулла сылдьар. Кыргыттар бу самый мэникир хастар бу. Дьокуускайга кэлэннэр билигин дьэ куорат оҕолорун кытта тэҥҥэ буолаһатаан кинилэри батаһарыыллар. Билигин салгыы барыаххайыҥ, оннуттан бу пандемия кэмигэр бу сайын отпускаҕа олорон да буоллун үгүс дьон били тас дойдуга барбат, куттанар. Дьиэтигэр олорортон хим биир барыта куһаҕан буолбат буоллаа дии, хим биир куһаҕан эмиэ үтүө өрүттээх буолар. Онон үгүс дьон дьиэлэригэр олорон дьиэ кэргэннэрин кытары үчүгэй баайдык кэпсэтэн, ирэ-хоро дии, хоро-хорохтор өссө үчүгэйдик оҕолорун кытары өйдөспүт буолуохтаахтар. Ону тэҥэ дьиэ ис бараанын, тас көстүүтүн дьолох үчүгэйдик тупсарыннылар. Ол туһунан билигин бу биһиги биир идэлээхпит Айта Константинова Матрена Стручковаҕа ыалдьыттаата. Кинилэр бу КПД дьиэни хайдах аныгылыы тупсаҕайдык оҥостуохха сөбүн туһунан сюжет устубутун көрүөххэ. Көрөбүт. Үгүс хаһаайкалар билигин дьиэлэрин тупсарар, кыраһыабай оҥорор үгэстээх буоллар. Инстаграм ситимин нөҥүө биһиги көрөммүт, сэргээммит Матрёнаҕа ыалдьытыы кэллибит. Матрёна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу алаһа дьиэҕэр киллэрбиккэр эйиэхэ махтал бастан туран. Бу хас сыллаахха көһөн кэлбиккитий уонна бу бэйэҕит тускутунан дьиэ кэргэҥҥит туһунан баһаалыста. Биһи буолла бу дьиэҕэ 2014 сыллаахха көһөн кэлбит. Икки хостоох КПД дьиэ. Отто ремонтун боллаҕына икки сыл анараа түтүөр оҥоруппут. Бэйэм икки оҕолоохпун. Дьэ кухняттан саҕалыахха сөп. Ой, наһаа кэрэ көстүүлээх, олох атын баҕайы. Омук дойдутугар сылдьар курдук. Баһаалыста кэпсээ бу хайдах хаҕалаабыккыный, туохтан саҕалаабыккыный? Биһи буллаҕына ремонт оҥосторбутугар мин буллаҕына туох скандинавский стили тутуһа сатаабытым сөп. Ол иһин скандинавский стиль диэн простой, сырдык уонна маннык натуральный материалынан оҥоһуллубут декор материал им буолар һэ. Вот кухнябыт ол иһин маҕан, маҕан тугуталпыт. А так скандинавский стильгэ буола маннык сырдык аһаҕас полкалар буолаллар һэ. То биһиэхэ барта аһаҕас кыайан буолбат диэммит маннык сабыылаах. Уонна бу куорап оҥорбут сирбитигэр маннык аһаҕас полкалар оҥортообуппут. Бу была скандинавский стилинэн. Уонна маннык банкалары, манна макарон, курупаалары хранигинабыт. Хас квадраттааҕый дьиэҕит? Квадрапы полаҕына 4,7 квадраттаах. Икки хостоох дьиэ. Холобура билигин кырбыты дьиэлээх дьоннор олус элбэхтэр буолаа дии. Онно холобура иһи хайдах гынан тупсарыан сөбүй? Мин буола бастатан туран диэбит бакыра буоллаҕа дии. Биһи түөппүт семьябытыгар да ол иһин бастаан маннык туох сырдык өҥнөрү талаһатаабыппыт һэ. Стенэбит обязательно сырдык буолар, база диэбит курдук. Уонна уонна эти бу декор игин бу уже маннык натуральный арааһын өҥнөөҕү талаһатыыбыт. Бу уонна кирпиччэни эмиэ ордук оҥороллор эбит. Биһиги бэйэҕит оҥорбуккут Ох, бу була ата атласпыппыт. Кирпиччэлэри туспа гипс гипсаттан оҥоһуллар. Уонна маннык клейдаабыт, уонна таһынан үс слой красканан краскалааппыт, чо сууйа сылдьаҕын спокойно моющий краска болар. Уонна сезон аайы уларытар эбиккин дии. Олор күһүн буоллаҕына бу маннык сирдэхтэри ылан сыһыар эбиккин. Сайын буоллаҕына туора дьэрикээн сибэккилэр буолаллар. Светильник үһээтигэр эмиэ турар, уонна бу постердары эмиэ уларытабын по сезонам. Дьэ, онно бу подоконниктыгар көрүөххэ. Киһиэхэ бу подоконник холобура эмиэ киһи хайдах баар эмиэ оҥоруон сөп дии. Үчүгэй баатын бу барный стол да курдук буолар. Ага, бу даҕаны варианнаах буолар. Бу бастаан тоох деревянный талаһатааппыт, это кылдыспыт под дерево диэн. Бу буолан аха абыргыр эбит кыра дьиэҕэ эбии асастыырга месте болар. Урут була бу хуохардаҕына олох месте хуох булааччы. Манна астолга састыыбыт, а то билигин ынырык удобный эбит. Асастыыбыт. Манна кофе да иһиэххин асастыыгын хас да функциялаах эбит. Булаана зал, ага, гостиный. Манна ме сырдык өҥнөр. Вот. Бу залбыт булаана үс зонанан арахсар. Бу детский комната ин хох булаади. Ого хохо олехи маннык ого оннюр сиреден зона болар. Бу манан, ага. Ато бу посередине боллаана ортого тох зона отдыха сынянар сир. На диван, кресло, диван, телевизор. Онно буолаана үөрэнээччибит зоната диэн иння туспа стол, розетка ми эрдеттен бартын толкуйдаабыппыт. Та эрдэ билэр этибит женник үнник бу арахсыа диэммит. Бу камины бэйэҕит оҥорбуккуттуу эбэтэр О, бу камин буола бэйэтин атласпыппыт маҕаһыынтан. О, а так бу короб, бу труба диэби курдук имитациялаан, онно бу остатками керамогранит остатогынан маннык оҥоруппут. Под камень иһин. Ага, ваннаттан ылан. Онно бу камины маннык улан. Бу камиҥҥын эмиэ сезоннан уларытаҕын? Аха, сезонун уларытабын. Та хаҥа жылга наха маннык сезонун батта хаҥа жылга уларытабын, онно бу маннык скандинавский тугунан обычно турар. Манна мас бу күн курдук туох оҥоруппут зеркало, онно бу манан баллаана сир диэн бу карта бар. Ну, күн, онно сир диэн. Маннык хайаан оҥорохатаабыппыт. Билин балкомун кэлдэрем, бу сайын була балкоммутун оҥоруппут. Билин тымныйбыт. Ага. Бу була мебель, моста игин икееттен хакастаабыппыт. Вот, пока скап оҥоролпит, скап маннык простой коробкалар укталаабыппыт. Бу утуйар хоско киирэн турабыт, дьэ манна мин көрдөхпүнэ кыра дьоҕус эрээри туох барыта баппыт дьэ. Хайдах маны дьэ былааннаабыккытый, хайдах оҥорбуккутуй? Бу буоллаҕына хоско ремону бэйэбит оҥоруппут, кэргэммин кытта бэйэбит. Хаамый бастаан манна оҥоруппут. Ол саҕана биһи буола стиль иин диэн тутуспатахпыт. Маннык краска истиэнэҕэ атыннык көстөр иин диэн билбэт этибит. Ханнык хөбүлээбиппитин сразу ылбыппыт, онно көбүл буоллаҕына маннык хараҥа буолан хаалбыт курдук этэ. Хэп. Ото билигин көрдөхпүнэ үчүгэй курдук олехин пока улартар санаам хоох. Билигин бу туохтары яабыппыт маннык макрамы. Заказтаан буола люстра. Ага, Икея люстрата. Икея скаба. Улахан аҥара барта Икея кастаабыппыт. Кыра квадратуралаах дьиэҕэ бу өрөмүөнүүлэригэр бастан туран тугу учуоттуохтаахтарый? Эн тугу сүбэлиигин? Бастатан туран буллаҕына, например, бу скап оҥорорго инди хээкэй барта батар им буолуохтаах. Көрдөрүөм. Манна буллаҕына биһи учитывайдаабыппыт сразу. Стиральный машина батыахтаах диэн. Онно манна бу ну, таҥастар. Манна постельный белье, онно бу утюг, там всякие вот эти. Он обязательно бу сушилка, гладильный им батар. Кистэнэн туруохтаах. Ага, кистэнэн туруохтаахтар. Вот, маннык функциональный оҥорбуккун онно үһэ эмиэ таҥастары хранение. Билигин ваннабын көрдөрөм. Ваннабыт эмиэ квадратурата ынырык кыра. А так биһи манна батара хатаабыппыт. Бу раковина, раковина хоох этэ, кстати, киирэр битер. Ага, маннык ваннар отырар этэ. Ону маннык уларыппыппыт. Это изначально оннук болохтаах эбит по этим КПД кене. Вот, манна барта керамогранит, потолокпут натяжной. Онно бу барта маннык туох холодный тона болар ди. Олехим бу маннык деревянный разбавляйдаабыппыт. Бу мин перегородканы сэҥээрдим. Үчүгэй баайдык көстөр эбит. Бу буллаҕына урут баа билэргитин курдук кыпытыларга манна громоздкий баа скаптар турааччылар ди. Ону хуох кымыппыт. Онна бу маннык перегородка оҥотторуппут аан атылыр сирге заказтаабыппыт. Бу перегородка хамсаабат. Маннык матовый стеклолаах. Раздвижной буотах, потому что маннык чэпчэки буолар. Олин раздвижной ыарахана тагыната. Бу була зонирование курдук, прихожий туспа, онно кухня туспа диэн. Онно маннык дьон киирдэҕинэ көстүбэтин курдук, аха. Матрена эйиэхэ махтал, дьиэҕэ киллэрбиккэр, өрөмүөнүн туһунан кэпсээбиккэр, сүбэлээбиккэр, амалаабыккар. Мин эмиэ эһиэхэ махтанабын кэлбиккитигэр. Сүбэм кимиэхэ эмит туһалаах буоллаҕына, мин үөрүөм. Хаһайкалар тускутугар туһаныҥ, билигин биһиги скайпынан холбонобут. Бичик кинигэ кыһата нэдиэлэ ахсын биһиэхэ скайпынан тахханнар бу кинигэ кыһатын саҥа кинигэлэрин, акцияларын билиһиннэрэллэр. Бүгүн биһиэхэ менеджер Вилюяна Никитина таххар. Вилюяна үтүө хасырда. Үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Дьэрэ Вилюяна, туох саҥа өссө кинигэлэр таҕыстылары туох сонуннааххытый? Дьэ, билигин саҥа сыл үүнэрэ чугаһаата. Хас биирдии киһи саҥа сылы туох эрэ эрэллээх, туох эрэ саҥа саҕахтарга эрэнэн кэтэһэр. Биһиги эмиэ бу ситуациябыт уларыйыа диэн олус күүтэбит уонна хайыы үйэ халандаардар таҕыстылар диэн билиһиннэрэбит. Ол курдук бу күн-дьыл хардыытын көрдөрөр халандаар манна сахал ыйдар сахалыы ааттара, суолталара, ханнык таҥаралар бааллара, ол кэмҥэ туох уларыйыы буоларын көрдөрөр халандаар баар 2021 сыллаах. Ону таһынан бу өссө саха маанылаах сандалыта баай-талым олоҕу түстүөҕэ диэн туран толору астаах сандалылаах халандаар. Бу уостубат уйгуну, быстыбат быйаҥы кэрэһэлиир эмиэ олус үчүгэй халандаар айылҕаны сөбүлүүр, айылҕа көстүүтүн сөбүлүүр дьоҥҥо. Уонна бу саха билиҥҥи биллэр худуоһунньугун Семен Луканси хартыыната эмиэ бу саха сандалыта диэн. Бу халандаардары ылаҥҥыт, аныгыскы сылга эһиги күнү-дьылы манаан, кэтээн көрүҥ диэммит этэбит. Уонна бу сабыс-саҥа кинигэ тахсыбытын биллэрэбит. Бу саха оҕолорго аналлаах оҕолорго суруйар суруйааччыбыт Иван Мигалкин кинигэтэ. Бу манна ийэ, аҕа, эбэ, эһэ туһунан хоһооннор, бу дьиэ кэргэн иһигэр сылаас сыһыан, таптал, бэйэ-бэйэни өйөнсүүнү үөрэтэр кылгас бу хоһооннор уонна ол хоһооннорбут барыта икки тылынан бэриллибиттэр: сахалыыта уонна тылбааһа. Оҕолору кытта кинигэ аарга олус үчүгэй көмө буолуоҕа. Билиҥҥи кэмҥэ, билиҥҥи хамсык кэмигэр кинигэни сайтан атыылаһар олус табыгастаах буолуоҕа. Ол курдук биһиги онлайн-маҕаһыыммыт бичик.ру диэн сайтка баар. Ол онно киирэҥҥит эһиги үөһээ турар үс кэрчиги баттаатаххытына каталог диэҥҥэ киирэҕит уонна онно ханнык баҕарар категориянан кинигэ талан ылыаххытын сөп. Туох баар кинигэлэрбит барыта бааллар, аллараа өттүгэр сыаналара сурулла сылдьаллар. Ону таһынан сүрүн сирэйгэ акциялаах кинигэлэр бааллар, онно эмиэ акциялаах кинигэлэри ылыаххытын сөп. Хайдах ылабыт диир буоллахха, кинигэни талан ылаҕыт, ол талан ылан баран корзину диэни баттыыгыт уонна хас да кинигэни талыаххытын сөп, эбэтэр биир кинигэни талан бараҥҥыт, ону атыылаһаҕыт. Атыылаһаргытыгар ааккытын, суолгутун, электроннай почтаҕытын, аадырыскытын суруйаҕыт. Оччоҕуна эһиэхэ хас сыаналаах буоларын сайт бэйэтэ суоттаан таһаарар. Бу сайтка атыылаһыы төлөбүрэ араас буолуон сөп. Ол курдук сонно тута каартанан төлүөххүтүн сөп, каарта нүөмэринэн эбэтэр тиэрдэн биэрдэххэ эмиэ биэриэххитин сөп. Дьокуускай куоракка тиэрдэн биэрэбит дьиэҕитигэр диэри 2 мөһөөх солкуобайга, онтон тыһыынчаттан үөһэ атыыластаххытына босхо. Уонна ханнык баҕарар улуус, ханнык баҕарар Россия да буоллун, аан дойду да буоллун, куораттарыгар, сирдэригэр почтанан тиэрдэбит. Почта төлөбүрэ бэйэҕит бэйэҕит төлүүгүт. Онон билиҥҥи бу ситуацияҕа хайдах баҕарар атыылаһыахха сөп, куттаммакка маҕаһыыҥҥа кэлиэххитин баҕарбат буоллаххытына. Ол эрээри маҕаһыыннарбыт билигин да үлэлии тураллар, онон эһигини күүтэбит. Вилюяна эйиэхэ биһиги махтанабыт. Ити курдук саҥа Бичик кинигэтин кыһатын кинигэлэрин, акцияларын туһунан кэпсээбиккэр билиһиннэрбиккэр ситиһилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Билигин ото кырдьык салгыы үгүс дьон сайтка көһөр буоллахтара. Билигин сайттан атыылаһар буолуохтара. Онтон кырдьык даҕаны бу эпидемиологическай уустук кэмҥэ үгүс тэрилтэлэр үлэлэрин хамнастарын иһигэр кэккэ уларыйыылары бөҕөтө буоллулар. Ол курдук салгыы пенсионнай фонд иһигэр тэрилтэһигэр туох уларыйыылар буолбуттарын туһунан билигин биһиэхэ Матрена Анимпадистова кэпсиир, ону дьэ болҕойон көрүөххэ. Көрөбүт. Күндү пенсионердар истибиттит курдук мир картаҕа мир картаҕа пенсияны көһөрүү алтынньы маҥнайгы күнүгэр диэн этэ. Но бу ыарыы турбутунан сибээстээн Российская Федерация правительствота бу болдьоҕу уһатта бу сыл бүтүөр дылы. Өскөтүн пенсияҕытын расчетный счетка кредитное учреждениеҕа картаҕа привязкалаах счетка ылар буоллаххытына мир картаны оҥортороҥҥут онно сайабылыанньаҕыт ыытаргытын умнумаҥ. Бириэмэтигэр эрдэттэн дьаһаныахха наада. Бу көрдөрбүтүн курдук, бириэмэ көрдөрбүтүн курдук бу алтынньы маҥнайгы күнүгэр бу көһүү бүтэр диэбиппитигэр сүрдээх элбэх сайабылыанньа түстэ. Инньэ гынан сорох-сорохтор ыытыа да уһуохтаахтар ыыппыттар, ыытаахтаахтар да ыыппыттар, уонна хатаан ыыппатах дьоннор эмиэ бааллар. Сыл түмүгэр дылы ону кэтэспэккэҕит эрдэттэн үчүгэй баайытык дьаһанаргытыгар баҕарабыт. Күндү биһиги аҕам астаах биир дойдулаахтарбыт, эһиэхэ чэгиэн туругу баҕарабыт бука барыттан биир анааннан дьиэбитигэр олоруоххайыҥ, бэйэбитин харысыныаххайыҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Онтон бүгүн алтынньы 15 күнүгэр аан дойду үрдүнэн кооперация күнүн биһиги бэлиэтиибит, онуоха дьэ биһиги ыалдьыттаах олоробут. Кини кытары билигин кэпсэтиэхпит, биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Аргыс кредит тэрилтэ толороочу директора Ольга Петровна Прокопьева. Ольга Петровна үтүө сырда. Үтүө сырданан уонна бастатан туран бу аан дойду үрдүнэн кооперация күнүнэн эҕэрдэлиибит уонна бу күн суолтатын ис хоһоонун баһаалысты кэпсиэҥ дуо? Тоҕо алтынньы 15 күнүгэр диэн ыйытар эбит буоллахха, бу күн 1865 сыллаахха ол эбэтэр 155 сыл анараа түтүгэр император Александр II Рождественскай диэн сэлиэнньэҕэ Кострома губерниятыгар бастакы суднай тэрилтэ уставын илиитигэр уставыгар илиитин баттаан бу күнтэн ылата биһи дойдубутугар уонна аан дойдуга да аан дойдуга өрдө буоллаҕа биһиги дойдубутугар чуолаан кооперация уонна суднай тэрилтэлэр үлэлээн саҕалаабыттар. Ол курдук кооперация үлэтэ тугуй диэ. Кооперацияҕа дьоннор бары кэлэннэр ким баҕалаах киһи биллэн турар хаччыларынан биир фонд оҥостоллор, хаччы бырахсаллар. Ол эбэтэр ким эрэ бу ким эрэ бу фондга хаччытын аҕалан уурар, ол уурдаҕына кини быраһыаннаах ылан уурдар бу курдук буолар. Онтон ол хаччытан атын дьоннор тэттик кыһалҕалаах дьоннор ийэ сылаллар. Ол курдук кинилэр бэйэ-бэйэлэрэ көмө оҥорор фонд взаимопомощи пайщиков диэн тэриллэллэр. Ол ол онтон сибээстээн ол ол күнтэн саҕалаан бу күҥҥэ диэри кооперативтар бары оннук үлэлииллэр. Хэп. Онтон булаана аргыс кредит туһунан кэпсиир эбит буоллахха биһиги 2014 сылга кулун тутар сүлбэ үс күнүгэр биһи дойдубут киин бааныттан көҥүл ыламмыт, свидетельство ыламмыт үлэлии олоробут. Ол онтон таҥар сыл буолла дии. Онно ол ол кэм иһигэр биһиги хэттэ тыһыынча кэриҥэ пайщиктаахпыт Саха сирин үрдүнэн онно биһиги кинилэр баҕа санааларын толорон, кинилэр баҕа санаалара үлэҕэ киирэригэр, кинилэр баҕа санааларын итиһэллэригэр туоһу көмө буолабыт диэн ханааттан кынаттана кытаттана өрө көтө-көтө үлэлиибит. Ольгаттан туох хаҥа хайысхалар бааллары, туох хаҥа акциялар бааллары? Биһиэттэн биллэн турар ханнык баҕар киһи баҕа санаатын чуолаан ким эрэ түргэнник толоруон баҕарар, ким эрэ уһуннук толоруон баҕарар, ону онтон сибээстээн биһиги араанай акциялары оҥоробут. Бу бүгүн уонна хассын осеннее изобилие диэн ааттаах акциябыт бүтээри турар. Бу программанан дьоннор кэлэннэр уурдарыны уурунуу договорун арыйаннар үрдүк бырыһыаннаах ставканан кылгас кэм иһигэр баҕа санааларын толороллор. Осынан баҕа санаа диэнтэн мин хаастынабын бэйэм тоойохана баҕа санаам туола мин наһаа дьоллоохтук сананабын эһиби да оннук сананаргыт буолуо. Тоойохана хас биирдии киһи баҕа санаалаах буоллаҕына кини онтукатын ситиһэригэр кини ордук күстәэх аналынар, онна ордук жоллоох болар. Олата биһиги үлэбитигэр толору эргиччи биһи жолунан сыдьаайабыт, тойяхана биһини кытар тэҥҥэ үлэлиир дьоннорбут бары жоллоохтор, тойяхана дьоҥҥо дьол бэлэхтииллэр. Төһө өр уһуннук бу үлэлээтигит эһиги Аргыс кредит? Биһи этен харбытым курдук 2014 сылтан үлэлиибит. Онна Антон уопсайынан финансовай эйгэҕэ биһиги үлэлээппит 10 жыл буолла. Онтон дьэ улуустарынан төһө үлэлии хамсыылар оҕотуй? Билиҥҥи кэмҥэ биһиги Белай Гораҕа барбыт, Эдьигээҥҥэ барбыт, Оленёкка барбыт, Орто Халымаҕа барбыт, Майаҕа барбыт, Ньурба, Бүлүү куораттарыгар барбыт, ону Дьокуускай куоракка икки офистаахпыт, ону таһынан Чурапчыга агеннаахпыт, Мэҥэ Хаҥаласка Павловскайга, ону Төҥүлүгэ агеннардаахпыт, онно Орто Халыма дэриэбинэлэригэр барыларыгар агеннардаахпыт. Оттон дьон-сэргэ ордук ханнык тугу өҥөнү хөбүлүө, хөбүлээн туттарый? Икки өҥөнү кэннэрин сөбүлээн туһаналлар. Ким эрэ уурдарын да хөп, ким эрэ иэс талыан сөп. Ону хайатыгар баҕарыгар биһи үөрэ-көтө көмөлөһөбүт. Хэп онна уһуннук киэҥник үлэлээммит биһи былаана пайщиктарбытыгар табыгастаах буолун диэммит аргыскредит.ру диэн сайтпытыгар личный кабинет оҥороммут, билигин онтукайбыт нөҥүө үчүгэйдик дьоннорбут үлэлии олороллор. Ол аата личный кабинетка былаана билигин хас биирдии пайщик киирэн бэйэтин хаччыта хайдах улаата сытарын, хайдах быраһын ааҕыллыбытын барытын өтө көрөн олорор. Уоннаттан баҕалаах буоллаҕына ханнык баҕар баан картатыттан быраһыана суох ылан бэйэтэ переводтаан кэбиһиэн сөп. Оччоҕунан тугата көстөн кэлэр. Онуттан нэһилиэнньэҕэ тугу холобура сүбэ-ама биэриэҥ хаччыны уурарга, Хас сумматтан, уурдарарга, Хас баҕар сумматтан хэп. Ону буллаҕына хас биирдии киһи бэйэтэ хаччытыгар кини бэйэтэ билэр хас хамнастааҕын, хас расходтааҕын, ону бастатан туран кини эмиэ бу биһи сайтпытыгар киирэн финансовое планирование диэн туохха били вкладкаҕа киирэн бэйэтин суотунан көрөн сөп. Ол онно дьиэ кэргэн бюджетын бартын суоттаан баран ыйдааҥы расходун суоттаатаҕына хаччыта ордор дордубат диэн көрөн наада. Ордор түгэнигэр кини онтукатын ыйын ахсын эмиэ расход курдук көрөн эмиэ ууруна сылдьыахтаах. Оттон биһиги Инстаграм хирэбитигэр арааһынай ньымалары бардын арааһынай чэпчэки ньымалары хаччы мунньунарга сүбэлиибит. Онтон биирдэстэринэн буолар бу хотурдааҕыта буолан ылбыт ньымабыт птичка диэн. Чыычаах аһыырыгар маннык кыра кыратык били туораахтара ылан аһыыр дии. Ол курдук хас биирдии киһи оҕотун кытары халандаар ханнык күнүгэр түбэһэр холобура бастакы чыһыла. Ол аата кини монетка биир хакобайдаах хапайканы туха копилкатыгар уган иһэр. Оннук били ханнык күн түбэһэринэн оннук ууран истэхтэринэ мунньуллан таххар. Онна биһэн икки неделя иһигэр баай буолабын диэн онньуу бар. Ол онно буллаҕына биһиги сылга биһэн икки неделя баара битсеп. Ол аата биһи биһэн икки неделя иһигэр биир мөһөхтөн аҕаламмыт сыл бүтүһүгэр 137 тыһыынча аҕыс мөһөҕү мунньунан таһаарабыт. Ол аата биир неделяҕа биир мөһөхтубут, иккис неделяҕа икки мөһөхтубут. Ол курдук улааттаран иһэбит. Ол оннук ньыманан туһанаммыт хас биирдии киһиме мунньунан сөп диэхнибит. Махтал. Сүбэн иһин махтал. Хаятын да биһиги туһаныахпыт. Аргыс кредит үүнэ хайда тураргар баҕарабыт. Онуттан бу филиалларгы Саха Республикатын үрдүнэн эмиэ тэнийэ турдуннар. Ситиһилээх үлэни кэпсээбиккэр махтал. Махтанабыт. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит ити курдук салгыы биһигини кытта бииргэ буолуҥ, онтон билигин биһиги кыракый рекламаҕа тохтобут барабыт. Я вообще-то смотрела. Ну, и кто здесь свинья? Уи, HD. Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно, не выходя из дома, без комиссий, очередей и касс, в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов, через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кариша Колесова, «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Гурцкая. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Кең нелемен сахабыт сирин лохтоохторо буку бары дәрдин эменнин саңа күнгө үйөрө көтөктөн эхенген ыңрабыт. Бүгүн саңа күн бириге Нюргияна Ботуева Норман Алексеев леливит этүү асырдынан. Бука барагытыгар өссө түгүлүтүү хасырданан курутун дағына сырдык санаанын әрі салайттара сылжың бихе хабарда табылды. Бүгүн олус ураты катыламмат үтүү күнүннеден санаанан салайттара сылжың очоно күнгүт ситихилээх кыйы көтөллөөх болуға. Оннук. Билигин саңа үйнен таққан турар күнгө биһиги күн жыл тургун хоторунан билсиэхпит эһигил житергидин биһиги ыйта турарын агыс 9 14 279 сүрбек 6 ден нөмерге. Күн жыл туруга саха херигер. Саха херин күнү жылы кетен көрөр кейин ихтнереринен бүгүн астер далта часка кейин улустарга хәтте күнүһүн 3-5 градус тымны болуға. Илинең улустарга хастерда 9 күнүһүн 3-6 градус тымны. Соғыр улустарга хастерда сәтте күнүһүн 2-5 градус тымны. Бүлү бөлі улустарга хастерда 3-9 күнүһүн 1 градус тымны. Өлүүн алын тардытын хастерда ағыс 11 күнүһүн 7 градус тымны. Арға улустарга хастерда 2-6 күнүһүн 1 градус сылас. Қалыма Индигир улустаргар хастерда 6 градус тымны күнүһүн 3 градус сылас. Жаң улустаргар хастерда 3-6 күнүһүн 3-5 градус тымны. Потугул орға улустаргар хастерда 6-11 күнүһүн 1-7 градус тымны болуға. Жокуска коропутыгар хастерда 6 часка 7 градус тымны эте салгын баттааны 7 үстөрдөн 1 миллиметрге тең күн устата коропутыгар арға декеттен секундага 100 ағыз метре түргеннәк тыл үрүгә. Күнүһүн қар түһәр температура түйет 6 градус тымны болу диен күнү жылы кетен көрәшләр бит бихеха бүгүн ихтнереллер. Жети курдук күн жыл тургун ихиттибит, отта кыжыктаана кыдааннаах кыры кыһымыт барахсан тигинэн тиен келле, оннуттан билигин биһиги жол кыһын тымны эрээри Жоллох жоңго ишигес. диэн санаанан салайтара сылдьыахха курутун үөрэ көтө мичилие сылдьыҥ чөл туруктаах буолуҥ уонна курутун даҕаны биһигини көрө истэ сэргии уонна чугас дьоҥҥут этэҥҥэ сырыттыннар диэн маҕаһынаабытын тиэрдэбит. Күндү көрәчләр бит билигин эһиэхэ эрдэттен херэтием, ханатыем, биһиги бет хоторуннан билигин биһи берибитигэр саңа клип сүрөхтиэхпит. Дуоран бөлөх сүгүлээчилэр бар гутту, эһиги түмсэ түһүҥ, телебиһэрге таттыгар, жэ бу дуоран бөлөх биһиэхэ күһүҥҥэр дах тиэн саңа ырыаларың бэлэмнээтилэр, уну саңа клип бу ырыаға саңа клип уһулулар ону хоторуннан эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Сөп каян да билиһиннэриэхпит, онтон жэ билигин биһиги буоларын курдук эһиэхаранан тэттик сонуннар бытыгар киирэбит. Жері ол курдук Россия кин бана содыры кеминен саңа сүрбе 5 солкобайда қарчыны тахарыға. Бу монеттар пандемия кемигер инники көңе үлели сылжар хорсун быһылаах үрүн халааттаах аанньаларга ананыахтара. Көрөргүт курдук эр киһи уонна дьахтар харыстанар көстүүмнээх суһал көмө тимир көлөтүн аттыгар тураллара ойууланар. Тиражка уопсайа 5 миллион маннык монет тахсара күүтүллэр. Маны тэҥэ транспортнай эйгэ үлэһитэ уонна үлэ киһитэ диэн уон солкобайдаах саҥа монеттар тахсаллара күүтүллэр. Уопсай тираж 1 миллион устука болуға. Алтынны 13 күнүгэр Apple корпорация саңа iPhone 12 көрүңүн билиһиннэрдэ. Биир сүрүн уларыйытынан бу смартфоннар 5G диэн сибээс саҥа көрүҥүн ылынар буолуохтара. Ону тэҥэ саҥа A14 диэн Bionic диэн күүстээх процессор үлэлиэҕэ. Магнит нөҥүө туох да буруобата суох хэрэтинэр буолуохтара төлөпүөн 5 дьүһүннээх буолар күүтүллэр хара, маҕан, кыһыл, халлаан күөх уонна от күөх. Синет Сахавут олохтоох киинэни оҥорон таһаарар эйгэ сайдарын туһугар 9 сылай 6 мөлүйүөнү анаата. Синет Сахавуд киинэ уонна анимация сайдыытыгар көмө фондата кыайыылаахтары ааттаталаата. Быйылгы сылга өйөбүл сууммата икки бүк үрдээн, 9,6 мөлүйүөн буолан тэрийээччилэр даҕаны, кыттааччылар даҕаны үөрүүлэрэ үгүс. Кыайыылаахтар 200 тыһыынчаттан 5 мөлүйүөҥҥэ тиийэ ылар кыахтаннылар. Ол курдук 18 саастаах Дуолан уонна 15 саастаах Айсен Лугиновтар Кулунчуктар анимационнай киинэлэрэ, ону тэҥэ Анастасия Борисова Туой Хайа документальнай бырайыага 200 тыһыынчаны ыллылар. Тамара Обутова Кэт Марсден Апокатастасис аан дойдутааҕы документальнай бырайыага уонна Михаил Лукачевскай Вертолет драмата 500 тыһыынчанан улахан өйөбүлү ыллылар. Степан Бурнашов Сарсыҥҥыны сырса уонна Ньургун Иванов Звезда киинэлэригэр фондата 1 мөлүйүөнү биэрдэ. 1 мөлүйүөн 200 сууммалаах өйөбүлү Константин Тимофеев Лоокуут уонна Ньургуһун мелодрамата ылла. Уонна 5 мөлүйүөн сууммалаах үрдүкү өйөбүлү үбүлээһини тута икки бырайыагынан Дмитрий Давыдов ааттанна. Ол курдук кини Ловец мух уонна Куриное звездо, гнездо диэн киинэлэринэн санатан этэр буоллахха, режиссер Дмитрий Давыдов ааспыт сылга бу Сахавуттан 1 мөлүйүөн суумманы ылан кылгас кэмҥэ Пугала киинэтин устубута уонна бу сотуртааҕыта кинотаврга бу Пугала киинэ бастыҥ киинэнэн ааттаммыта диэн. Онон бу саха киинэтин гэр үлэлии хамсыы сылдьар дьоҥҥо олох бэртээхэй өйөөһүн, өйөбүл көмө буолар. Оннук. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги гороскоп, сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин, кэпсииллэрин бэт хоторунан билиэхпит. Ол иннинэ эһиги ыппыт илдьиттэргитин биһиги көрүөтүбүт. Дорооболоруҥ саҥа чаҕылхай күннээх асырданан наһаа үчүгэй килииби көрдүбүт диэбиттэр. Итинник килииптэр биһи дойдубутугар элбии турдуннар диэбиттэр. Дорооболоруҥ кэргэммин Сардаананы, кыргыттарбын Алгыстаана Куону уонна Сайаана Куону олус күүскэ таптыыбын диэн биһиэхэ биир көрөөччүбүт илдьитин тиэрдэр. Күндү дьоммун Чурапчы Кытаанаҕар олорор Терютиннары, Яковлевтары, кырдьаҕас эдьиийбин Захарова Мария Ивановнаны тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна күндү күтүөппүн Терютин Алексей Николаевич ааспыт төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ куораттан Гороховтар бу эҕэрдэлэри ыыппыттар. Дьэрэ салгыы билигин бүгүн сулустарбыт биһиэхэ туох диэн сүбэлииллэрин амалыылларын болҕойон истиэххэ, көрүөххэ. Хой бэлиэттэн саҕалыахпыт. Эн баҕарбытын курдук барыта буолуо суоҕа, күннээҕи былааныҥ туоларыгар кыра харгыстар бааллар, холку буол, ыгылыйыма, туора дьону кириитикэлээмэ, өһөс майгыгын киллэрэн дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрт. Салгыы барабыт оҕустар. Харчыгын онно-манна матайдаама өйдөөн тутун. Сынньанарга, аралдьыйарга олус бэртээхэй күн үүммүт. Игирэлэр, дьиэ кэргэн түбүгэ элбэх бириэмэни ылыыһы, санааҥ күүһүн бөҕөргөтөр араас ньыманы баһылыырга дьулус. Салгыы барабыт рак бэлиэлээхтэр тус олоххор барыта олус үчүгэй, интэриэһинэй кыра айан баар, дьиэ кэргэҥҥэр барыта этэҥҥэ. Хахай. Сүүрүү-көтүү барыы-кэлии күнэ. Үгүс болҕомтону эрэйэр дьыаланы ситэрэ сатаа. Кыыс, саҥа сүүрээннэр өйгүн-санааҕын уларытыахтара. Өс киирбэх буолума, толкуйдаан баран ылыс диэн сулустар бүгүҥҥү күннээххэ сүбэлэрин тиэрдэллэр. Ыйааһын, барыны бары уустугурдан көрөҕүн, кимиэхэ да итэҕэйбэккин, үгүс элбэҕи биричиинэни бэйэҕиттэн көрдөөмө, арыый судургу уонна холку буол, оччоҕуна тугун барыта сатаныаҕа диэн бүгүн ыйааһын бэлиэлээх биһиги дойдулаахтарбытыгар сүбэлииллэр. Скорпион, санааҕын сааһылан, истиҥ доҕоргор арылын. Күн иккис аҥаара умнуллубат үтүө өйдөбүлү хаалларыан сөп. Охчут бэлиэлээхтэр болҕомтоҕутугар туора дьон сүбэтин ылынан, онно-манна албын угаайыга киирэн биэриэххин сөп, үгүс бүк сэрэхтээх буол диэн бүгүн эйиэхэ этэллэр. Чубукулар, дьон-сэргэ бу күн эн тула тоҕуоруһуохтара. Үөрэр-көтөр түгэн элбэх буолуоҕа, сынньанан айанныырга тоҕоостоох күн үүммүт. Күрүлгэн, ыраахтан үтүө сонуну үстиэҥ, араас мэһэй, таһай эйигиттэн тутулуга суох буолуоҕа, туохха барытыгар күүскэтик түһүнэн ис. Уонна түмүктүүр бэлиэлэр балыктар. Бу күн сытыы-хотуу кэлбит-барбыт дьону кытта алтыһа сатаама, күннээҕи былааҥҥын тутус, кут-сүр бөҕөргүүр суоллара арыллыахтара. Бүгүҥҥү күҥҥэ саҥа таххан турар күҥҥэ сулустарбыт сүбэлэрэ ити курдуктар. Бу сүбэлэри ылынаҥҥыт саҥа күҥҥэ эрэллээхтик хардылаан үктэниҥ доҕоттор. Инньэ диэн бастыҥ баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна билигин биһиги ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук биһиэхэ Дуораан бөлөх солиһа Николай Прокопьев бүгүн кэлэн ыалдьыттыыр. Николай үтүө сырда. Үтүө сырдама. Дьэ, сүгүрээччилэргэ тиэр үөрүүлээх онуннааххыт. Үөрүүлээх онуннаахпыт, ото бу биһиги Дуораан бөлөҕүнэн отуттан тахса сыл ыллаан туойан кэллибит даҕаны да биирдэ даҕаны клип сүрэхтэн бэлэх ууммуппут суох. Туоннаттан хүгүрүйээчэрби билин даҕаны элбэхтэр бу анонс таххыбытыгар элбэх баай киһи бу толору версиятын баһаалыста ыытыаххыт диэн ыйытааччы киһи элбэх этэ. Ону тулуйан-тулуйан бүгүҥҥээҥҥэ дылы иһин аҕаллыбыт. Дьэ бу ырыа туһунан кэпсэтиэххэ. Күһүҥҥү ардах диэн. Күһүҥҥү ардах диэн. Геннадий Бечеряков тылларыгар мелодиятыгар буолар дии. Кини Геннадий Бечеряков тыллара мелодията. Тон уопсайынан даҕаны күһүҥҥү оҕус группалар группаларбыт Дураан бөлөх бэйэтэ даҕаны күһүҥҥү бу университекка үөрэнэ киирэн бараммыт студенныы киирэн бараммыт үөрэнэ сылдьаммыт күһүн тэриллибиппит. Туонна хайдара бурдук буолар ону маны тети били юбилейный консервитиэр даҕаны бэлэмнэрбитиэр иһин онон сиин устаарыбыт хомулуннубут таханы биһине тоҕо эрэ күһүн буолар онно күөх оттоох эриин көрдөөбүт иһин кэммит как раз күөх от суох буолбут Аахан қалбыт болар. Аахан қалбыт болар. Ону курдук бу да хэригэ оннук курдук эмиэ хайдара төрөөбүт күммэр августка 9 августа төрөөбүт күммэр гена эрийбитэ биширээкэ онно суоннаан эрийэн баран миэхэ маннык ырыа баар диэтэ хөптөөх оҕус эйиэхэ оннотун дуорааннан ыллаан таһаарбаппыт ту диэн давай чо дебет эбит диэн буолта тугурдук хаалбыта онтон биир үтүө күн ыкса күһүн уже бу отортаата буоллаа ди уже күөх эбирдэ хаалбатаан кэнниттэн ардахтарбытын кэтээн көрдүбүт да туох да кэлбэтэ онтон биир үтүө күн гиэнэ хайа хайыбытый бүөкээ бардыбыт бардыбыт бүөкээ тиийдибит дэрдэр иэммин эппитим ол күн вторникка хаҕалаабыппыт диэххэ наада кэлэн гиэн ыллаан иһитиннэрбитим мин аан бастаан ол ырыаны аан бастаан иһиттээм Бүөккэ мебель бэттэн биэрбитэ диэбит курдук батта. Табили музыка нар алтыһар киһин туох буолла. Бүөккэ музыка чугас буолабыдан билиннэ. Онтон ол ырыаны истэн маннык маннык гынан бараммыт дуораанынан буоллаҕына тон кырдьык даҕаны ол ыллыы сылдьыбыт солисткабыт Маша Иванова диэн баар девичестве. Ол кыспытын булукка биэнэ оннук буолааччы эмискэ хук диэтибит даҕаны Звоноталаатыбыт биһиэннэр как раз ол кэмҥэ иллэҥ буолааллылар дьоннорбут олох үрдээх эйдэҥэ охтоннор. Бүгүн хуллабыт хастын бары килип устабыт диэбит курдук. Отол кэллибит хэп ол вторникка сэридээҕэ холобура бүөккэ музыкатын таҥна премьерне онно маннык рабочий вариант оҥорбута кэнниттэн биһиги кэлэммит бидлиан уһуллан бараммыт четверге киэһэ студия баран уһулуннубут туохпутун студийнай видеоны маһасыныгар бардыбыт диэн маһасыныгар сарсыардаттан айылҕаҕа бараалбыт батта та тыллаах баа үрдээх то күһүҥҥү күн олох күһүҥҥү күн Режиссер кими еттон оператор Ким уһуллай, ким таҥан таһардай? Анатолий Хадов. Кини кини уһулан кини таҥан бу юбилейный концерт эмиэ кини уһулбута. Билигин туолабытыгар эрийдибит даҕаны бардыбыт диэнин үрдээх туох хоҕус дело буолуон сөп буолуо. Били клип устуута диэн дьоннор хылы-хыллаан усталлар быһалаах батта. Биһине биһине буоллаҕына айдара Хари боростуой худургу. Боростуой худургу хоҕустук аа. Инньэ гынан аны самый главное, самый ыарахан инне ити били биһи группа былыр-былыргыттан хаамай проблемата диэн элбэх киһини түмэр диэн бар. Оны тем более билигин бары уже үлэлээх хамнастаах иин дьоннор буоллаа диэн. Онтуйдарбыт тети кэмигэр таһин ким эрэ биллэн турар тугунан эрэ иһиэртибэлээн Барыта чоонон саас-сааһынан табыллан истэ. Саас-сааһынан Бэйэҕит табыллан. астынныгыт клип устан барыгыт. Астына, хайдара били бииргэ сылдьар буолбатах буоллахпыт дии. Урут холобура студенна сылдьаммыт чаастар репетициялээн, бииргэ сылдьан, олох алтыһан, эдэр хааспытын бииргэ күлэн оонньоон аһарбыт дьоннор. Билигин эмискэ 30 таһыл буолан бараммыт холобура Эмискэ муста түстүбүт даҕаны хаһан даҕаны арахсыбатах курдук балаҕалаахтыбат. Мэниктэн күнү быһа үчүгэй баайдык онно айылҕа хыньана тахсыбыт дьон курдук. Бэккэ табылынна диэ. Бэккэ табылынна. Дьэ, билигин биһиги клиппытын. Клиппытын көрүөхпүт, сүрэхтиэхпит. Онон бу ырыа бүгүн биһи компаниябыт радиотыгар эмиэ сүрэхтэнэр. То Дьокуускай куорат радиолар барылар сүрэхтэнэр. Онон билигин саҥа Дуран бөлөх күһүҥҥү ардах диэн ырыаларыгар клиптарын сүрэхтиибит. Бу кыбары болҕойон көрүөххэй. Истиэххэй. Тэлэрдэ тиһэр сэбиирдэ Бу сиргэ кэм эрэ кэхтиибэ Күлүмүрдэс күннэр аан Күннүктэн түһэр наллаан Сансыппыт санааларбын Сүтүктэрбин сыыһаларбын Саҥарбакка санаатаҕын Суруйаҕын суруйаҕын. Ытыспын тоһуйдум ардахха Ып-ыраас алыптаах таммахха Көрдөстүм эстибэт эрэли Көрдөстүм уостубат ухханы Күннү ардах Күннү ардах Күннү ардах Күннү ардах Күннү ардах Күннү ардах. Хайдах эрэ наһаа үчүгэй клип киһи хадар маннык Ньургуяна ханнык эрэ таммын көрүөхүм баарда. Хадар күһүҥҥү нуурал уоскулаҥ чуумпу киһини шөбэтик сынньатар шөбэр толкуйдатар ол сырыаны айбыттар эбит. Оны тили кинеттери бу ырыаны хаста да иһиттэххинэ хас даҕаны араас ырыа курдук ылыныаххын эптиэтэ дии. Ону мин бэйэ бу ырыаны истэлороммун кадьыктааны аамаста стиператын курдук илибит, оттон кистää стиперимятын курдук илибит. Ону хайдар эмиэнни курдук илдьиктэлээх эбит. Билигин биһиги WhatsApp-ка киирэбит күнү доҕоттор, ол курдук үөрүүлээх биһиги Онуннаахпыт ол курдук биһиги биир дойдулаахпыт, эдэр талааннаах Байыллана Степанова, Сыһыы кыыһа биһиэхэ бу баран «Белая трость» диэн ырыа конкурсугар кыттан кэллэ. Онно кини буллаҕына Анита Цой кытта биир граната ханаллаата. Бу хаарсканы холбоотун баһаалыста көрдөрүөххэйиҥ. Наһаа чүйдьэ. Таиландга диэтин дьэ? О, билбэтим ханна болбутун. Бу Белая трость диэн фестивальга баран кини бу кытынна ситиһилээхтик уонна бу Анита Цой кытта ыллаата. Салгыы көрдөрө буллаха бу кини бу дипломнаах. Дипломнаах турар. Дипломнан наҕараадаламмыт. Уонна бу Диана Гурская курдук бу биллэр Россия артистарын кыттары тэҥҥэ ыллаата. Сөп. Ити курдук киниэхэ ситиһилэр баҕарабыт, онтон Дьокуускайга эргиллэн кэллээн хаятар даан кини кытта биһиги скайпынан сибээс олохтооммут. Сибээске. Тахса сылдьыахпыт хайаан даҕаны. Биһиэхэ бу Сахабыт сирин олохтоохторугар уопсайынан дьоҥҥо сэргэҕэ маннык бэйэни харыстана сылдьыахха наада диэн этэбит. Онуоха бу Польза миру диэн компания салгынынан бэриллэр вирустартан харыстыыр анал российскай сириэстибэлэрин туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Бородууксуйа барыта тус сертификаттаах 560 квадратный метрини хабар куттала суох бүтэй бактерициднай рециркулятор. Киһи тула салгыны ыраастыыр, дезинфекциялыыр блокатор бейджик курдук кэтиэххэ сөп, арыллыаҕыттан 30 күн сроктаах. Улахан даҕаны, оҕо даҕаны ону тэҥэ тэрилтэлэргэ, маҕаһыыннарга, оскуолаларга эмиэ баар уонна уоннуу биэһэнни устуукалаах упаковкалаах медицинскай мааскалар атыыга эмиэ бааллар уонна сиэпкэ укта сылдьарга дьоҕус сүрбэ миллиметр объемнаах антисептиктар эмиэ бааллар. Онон бу «Пользу мира» компанияттан эһиги бу билиҥҥи дьаҥ кэмигэр харыстанар ньымалары, бу сириэстибэлэри туттуҥ диэн ыҥырабыт, сүбэлиибит доҕоттор. Сөп, билигин салгыы биһиги биир идэлээхпит Айта Константинованы кытары быһа сибээскэ холбонуохпут уонна кини билигин биһиэхэ үтүө сонуннарын туһунан биһиги республикабыт олохтоохторугар иһитиннэриэҕэ, кэпсиэҕэ. Айтаны кытта холбонобут. Айта, үтүө сырда. Үтүө сырда. Айта. Аҕыйах мүнтэннэн биһиги Тирянова Анастасия бу саха мааны ыалыгар кэлэммит дьиэтин көрүөхпүт, өрөмүөннэнэ сылдьар Ону таһынан мастер-класс көрдөрүөхпүт, онон көрдү көрөөччүлэрбит, баһаалыста биһигини кытта тэҥҥэ мастер-класстан оҥосоруҥ уонна биһини кытта бииргэ буолаарыҥ. Сотору көрсүөхпүт. Дьэ курдук билигин бэт атырынан биһиги айтан кытта холбонуохпут. Ити айтан аһарбытын курдук кини Анастасия Тирьянова дьиэтигэр тиэн ыалдьыттыыр уонна бу дьиэтин оҥостон дьэрэбит ону көрөн истэн, сүбэлээн, амалаан, ыйан кэрдэн биэриэх. Наһаа үчүгэй киһи кырдьык бэйэ-бэйэтиттэн маннык көрөн, истэн үөрэнэр буоллаҕа дии. Онон биһиэхэ ити курдук бастыҥ хаһаайкалар, үтүө холобур буолар хаһаайкалары ити курдук биһи көрө-истэ сылдьарбыт олус үчүгэй. Билигин биһиги WhatsApp ааҕа түһүөххэ туох диэн суруйалларый? Сериаллар тустарынан дьэ санааларын олох суруйаллар да суруйаллар. Киинэ үчүгэй өссө атын сериаллары эмиэ долгуйа кэтэһэбит дииллэр. Эдэр оҕолору олоххо үөрэтэр сериал сөбүлээн көрөбүн диэбиттэр. Сериалга таптаа да тайахтаахха, сөбүлээ да салааскалаахха диэн саҥата соһутта, сөбүлээ да сүгэһэрдээххэ диэн дэнэр дуо диэн бу көрөөччүлэрбит санааларын эмиэ этэллэр. Ону кыттаттан бу эҕэрдэлэр бааллар уолбутун Марк Латышевы икки сааһын томточу туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Дьоллоох доруобай буоларыгар баҕарабыт, күүскэ сыллыыбыт, таптыыбыт диэн эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Таатта баайаҕатыгар олорор күндү сиэммитин Неустроев Дьулусханы бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Туйгун үөрэҕи, элбэх эрэллээх доҕоттору, доруобуйаны, дьоллоох оҕо сааһы эҕэрдэни кытта эбээ Туйаара, эбээ Мааппа уонна эдьиий Наста эйиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Бүгүҥҥү бу чэппиэр күҥҥэ күн сирин көрбүт эдэрдиин эмэнниин биһигини билигин көрө истэ олорор биир дойдулаахтарбытыгар эһигини бука баргытын биһирэмнээн тураммыт төрөөбүт күҥҥүтүнэн Эҕэрдэлиибит. Уонна салгыы биһиги сюжет көрөбүт. Ол курдук Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, суруйааччы Степан Николаевич Доллу театр дьылын көрсө саҥа кинигэлэрин биир идэлээхпитигэр Алексей Лукиҥҥа билиһиннэрдэ кэпсээтэ. Ону биһиги эмиэ билиэххэ, көрүөххэ. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, сахалартан киинэ искусствотыгар соҕотох наука хандьыдаата, Саха Республикатын суруйааччыларын уонна суруналыыстарын союзтарын чилиэнэ Степан Николаевич Сивцев Доллу. Степан Николаевич Саха СССР үтүөлээх артыыһа Яков Прокопьевич Кычкин диэн норуот сүгүрүйэр артыыһын туһунан хомуйан бэчээттээн таһаарбыт саҥа кинигэтэ артыыс төрөөбүтэ 100 сылын көрсө 2018 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Сөбүлүүр тон саха норуота киэн туттар уонна маннык артыыс Жаков Кычыкын курдук артыыс өтөрүнэн биһиги саха норуотугар төрөөн ааспата буолуо дии саныыбын. Ол курдук кини этэр бэргэн тыллара, кини юмора, кини көрүдьүөһэ номох буолан хаалбыт. Ол кини туһунан бу Саха СССР үтүөлээх артыыһа Яков Прокопьевич Кычыкын диэн бу бу кинигэ таҕыста. Бу кинигэ буоллаҕына мин хамы үөрэрим диэн Маттаҕа олорор төмү кыргыттар диим. Ол кыргыттар барахсаттар бу манна бииргэ үлэлээннэ библиотека үлэлиир кыргыттар уонна аймахтара ол бу материалы эрдэ хомуйаннар оҕолоро сиэннэрэ үбүн тахсыбытын көҕүлээһиннэринэн бу кинигэ таххан кэллэ. Бэҕэһээ аҕабыттаахха сырыттым. Били Андрей оҕонньор эмээхсинэ таҥаралаабыт. Оо, барахсан ини. Бу курдук үгүс күүстээх умнуллубат Оҕонньорбут эмиэ бүрүстүүпүнньүк буолаары гыммыт дуу? Артыыс Николай Ыйда сатаан кэпсэтиэ. Дьэ бырастыылары. Маны таһынан Степан Николаевич Хотун Төҥүлү диэн ырыалар, хоһооннор хомуурунньуктарын бэчээттэтэн таһаарда. Манна төрөөбүт дойдум Төҥүлү, туруйалар, Төннүөҕүм дойдубар курдук уостан түспэт ырыалар Төҥүлү киирдилэр. нэһилиэнньэ быыкаайык оҕолор холобур оскуола начальник кылааска да үөрэммит оҕолор эбэтэр аҕа уоннаах даҕаны биһиги аҕа эдьиийдэрбит убайдарбыт да хоһоонноро ырыалара киирдилэр. Тоҕо диэххэ мин ол быыкаайык оҕолор хоһооннорун тоҕо киллэрдим диэ. Баҕар бу кинигэттэн бу ырыанньыктан сэдиптэн бу оҕолор бу биһи манна хоһооммут таҕыста диэн кэлин бэйэлэрэ поэт, суруйааччы буолан барыахтара диэн. Кыраттан кинилэр тирэхтэнэн барыахтара диэммин ол иһин манна киллэрэбин. Ону тэҥэ Степан Николаевич оҕолорго анаан суруйбут хоһоонноро Чураанчыкка бэчээттэнэллэр. Оҕолорго хоһоон суруйар буолбутум ээ. Кыыллары кинилэри бу Чуораанчы бастакы нүөмэр бу 20 сыллаах дии. Бу маны барчылан быраатым барахсан бу миигин өйөөн убаан таһаарбыта. Ону холобур бу кырынаас сиэнэ ааҕан иһитиндэҕэ маннык. Быыкаайыгын көрүмэ, булара-талара түргэнэ, быһыы-таһаа мааныта, булчут киэнэ атамаана. Дьэ бу турар. Бу курдук Степан Николаевич Сивцев Доллу кинигэлэрэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананаллар. Саҥаттан саҥа кинигэлэр күн сирин көрөллөр. Эбэтэр булат Ити курдук биһиги сюжет көрөн астыбыт. Күнү доҕоттор бүгүн 6-15 күнүгэр этин харбыппытын курдук бүтүн дойду үрдүнэн тыа сирин дьахталларын күнэ бэлиэтэнэр. Онон дьэ, ону тэҥэ кооперация бу аан дойдурдан кооперация күнэ бэлиэтэнэр диэн эмиэ биһиги кэпсэттибит, сэһэргэстибит. Онон өссө төгүл биһиги бу тыа сирин олохтоохторугар, кэрэ куоларыгар өссө төгүл бу кинилэр хоһуун, хорсун, үлэлээх, санаалаах, олус диэн муударай кэрэ куоларга биһиги өссө төгүл эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Күнү доҕоттор билигин биһиги кэргэ тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн биһиги биирдэлээхпит, ити курдук Айта Константинова эһиэхэ дьиэҕэ дьиэ өрөмүөнүн туһунан кэпсиэҕэ билиһиннэриэҕэ. Рекламаҕа тохтобул. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. В торговом доме Сербике супер грандиозные скидки только в июле. Только для вас. Торговый дом Сербике. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес: улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», Якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кариша Колесова, «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Курцкая. Үүнэн турар саҥа күн бука барыбытыгар үтүө сонуну, үөрүүнү-көтүүнү аҕаллын, саҥа түһэ турар хаар этэргыллыы саҥа Сырдык санааны эрэ сахтын диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онно WhatsApp илдьиттэр битиэр киирэбит. Ол курдук саҥа күнүнэн доллуну көрдөрбүккүт олус үчүгэй. Кычкин туһунан наһаа үчүгэйдик кини кэпсээтэ диэбит. Ити көмүс фондаттан испиктээкиллэри тоҕо көрдөрбөттөрүй кыаллыа дуо диэн ыйыталлар. Уонна урукку испиктээкиллэр наһаа даҕаны үчүгэй буолаллара диэн биһиги көрөөччүбүт бэйэтин санаатын тиэрдэр. Халгы барыққайын үтү хасырданнан саҥа күн үлэһиттэригэр бүгүн уолбут Андросов Андрей төрөөбүт күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ. Баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, үөрэххэр ситиһиилэри, тапталы кытта ийэҥ аҕан, быраатыҥ Никита, балтыҥ Элеонора, Анаабыртан эбээн эһээн эйигин эҕэрдэлииллэр. Илдьиттэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Өссө төгүл үтүө хасырданан кырачаан кыыспытын, күммүтүн, ыйбытын, күүтүүлээх мааны кыыспытын Мияны биир сааһын туолар кэрэ бэлиэ күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги эйигин күүскэ да күүскэ таптыыбыт, эҕэрдэни кытта ийэҥ уонна убайдарыҥ, ийэҥ, аҕаҥ уонна убайдарыҥ илдьиттэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит манна то WhatsApp-ка бу күн күбэй ийэлэр күннэринэн диэн ити били аасып кэтэн аһарбытым дьоннор буккуллаллар диэн. Бүгүн 6-15 күнүгэр тыа сирин дьахталларын күнэ, онтон бу алтынньы үһүс өрөбүлүгэр биһиги саха сирин ийэлэрин күнүн бэлиэтин ол эбэтэр 10 чыылаҕа үс күнүнэн. Аха, дьонон бэлэмнэниҥ, ийэлэргитин эҕэрдэлээриҥ. Билигин биһиги өссө төгүл ханатабын Айта Константинова биир идэлээхпит Анастасия Кирьяноваҕа тиийэн ыалдьыттыыр дьиэтин тупсара өрөмүөннүү сылдьар, онно эһиэхэ кэпсиэҕэ билиһиннэриэҕэ. Билигин көрүөххэйиҥ, холбонуоххайыҥ. Айта дорообо, өссө төгүл. Үтүө хасырдынан Айта. Үтүө санааны түмэр, кэрэни кэрэһэллиир саха телевидениетын саха сатаабатаҕа суох диэн тэттик таһаарыыбытыгар эһигини ыҥырабыт. Дьэ, элбэх дьон билигин дьиэҕэ олорон эрэ ону-маны оҥорор, оҥорор үксээтэ, дьэ, илиитинэн бэйэтэ дьиэтин киэргэттэр, өрөмүөннүүр буолла. Ол курдук мин бүгүн Анастасия Кирьяноваҕа ыалдьытыы кэллим. Кини дьэ Инстаграм ситимин нөҥүө дьону дьон болҕомтотун таппыт буолар. Дьэ, бу сайынын верандаҕын кааскалаабытын дии. Үтүө күнүнэн бастатан туран. Үтүө күнүнэн Айта, үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Аха, биһиги боллаҕынан дьиэбитэр киирбиппит уже 5 сыл буолар, номно. Ону 5 сыл тухары верандабыт олох оҥостубакка дьыппыт, ону бу хайын дьакиб дөөлэлээбэккэ олорор карантина гиндиэммит маннык оҥостубуппут. Дьэ манна гирлянда биле оҥо бэйэҥ оҥорбут гирляндаҕын иилбит эттиҥ. Остуол бэйэҕит оҥорбуккут этте. Дьэ ол туһунан бастан туран краскалаатыгыт. Аха, краскалаабыппыт барытын уйан тараан диэбит курдук муостабытын краскалаан, мебель оҥорон, декордаан, шторалаан эгин. Бу бэйэҕит оҥорбуккут? Ох, бу кэргэним табаарыһа оҥорбута. Аха, манна бу шторап мен устан уже кыһыҥҥа бэлэмнээн пока пустой турар. Сөп, оннуттан дьэ бэйэҥ сиэркилэ оҥорбут этигит. Мин бу таада көрбүтүм страницаҕар. Ону ол туһунан билигин кэпсиэхпит, көрөөччүлэр тэҥҥэ бииргэ буолбут. Дьэ бу ванна холобура чааһынай дьиэҕэ ванна баара эмиэ бэйэтэ эмиэ үлэлэрдээх була үлэлээх була. Бу ваннайбытын манна урут прихожкаҕа турбута бу дьиэ иһигэр. Оны ити буола гаражка пристрой оҥороммут көһөрбүппүт. Уонна ити иһинээҕигэ баары бартын кэргэммин кытта иккиэн бэйэбит оҥорбуппут. Аха ити полкаларын, ити сиэркилэни. Бу сиэркилэни бэйэҕит оҥорбуккут дии. Итини буолана дьэ салгыы биэриибитигэр өссө кэпсээн иһиэхпит. Билигин дьэ дьиэ устун баран иһиэххэ. Уонна дьэ биһиги мастер-класс оҥоруохпут Анастасиялыы. Онон эмиэ өйдөөн көрөөрүҥ биһигини. Дьэ ол сынан эһиги дьиэ кэргэҥҥит хаһан тэриллибитэй? Биһиги буоллаанан кэргэммин кытта 2008 сыллаах ыал буолбуппут. Аха, онтон икки оҕолоохпут. Кыыспыт Уйгуна төрдүс кылааска үөрэнэр. Уолбут Эрсан иккис кылааска үөрэнэр. Онна дьиэбитин дьиэбитигэр буола 2015 сыллаахха туттан киирбиппит. Онна Ол кэмтэн саҕалаан бэйэҥ да дьиэҕэ олорор эбиккин дии, дьиэ хаһаайката эбиккин. Дьиэ хаһаайкатабын. Аха, урут үлэлиир этим. Онтон билин ити пандемия буолан билиҥҥи үйэ ирдэбилинэн оҕолор бутата дистанционнай үөрэнэр буоланнар бу ыраах эн олоробут, ол иһин дьэ оҕолорбун таһар таһабын, ол иһин дьэ дьиэҕэ олорон эриэххэ диэн быһаарыныылан дьиэҕэ олоробун. Уонна дьэ ити таах олорумаары диэбит курдук бэйэм ото бэйэбит творческай дьоннорбут кэргэммин кытта. Аха, кэргэним дизайнер үөрэхтээх. Мин модельер конструктор идэлээхпин. Ол иһин буланын бэйэбит ону маны токкуйдааммыт оҥорорбутун оҥорорбутун сөбүлүүбүт аха дьиэбитин олох. Себетен биһи бу куорат таһынааҕы бөһүөлэккэ ырааҕыраах диэбэккэбит бу хасырда күндү көрөөччүлэрбитигэр дьайаннаан айаннаан Анастасия тэлгэһэтигэр алаһа дьиэтигэр тиийэн кэллибит. Салгыы баран иһиэххэ бу кирилиэһин отто бэйэҕит эмиэ оҥорбуккутчи? Кирилиэһи боланын тутааччы тутааччылар бут оҥорбуттара, ону краскалааһынын бэйэбит оҥорбуппут. Икки этээстээх дьиэҕит. Икки этээстээх, аха, үөһэ үс утуйар хостоохпут. Аллара бу прихожай бутун хитере оҥосто иликпит. Аха, чаһаамый бүтэн турар кухнябыт. Дьиэ иһигэр олох хаамый бүтэн бүтэн турар дьиэ кухнябыт. Аха, кухнябытын бу хакаска оҥотторбуппут. Аха, бу туоҕун эмэ фартугу, нэгин онно дьиэ олорор киһи быһыытынан олох кухнябын меджикергете хаңа сонун иһиттери ылан эбен эбен биэри хаджабын. Билин наһаа оннук буолла дии киһи хаһайкалар ону маны били натуральнай материалынан оҥорбут иһиттэри араас моһуоннаах аныгылыы тупсаҕай моһуоннаах иһиттэри хомуостары хомуйа сатыыр буолбут дьэ. Сеп онтон буона билигин салгыы тон барыахха бу холобура иһиги пригородные диэн бөһүөлэккэ олороҕут. Онно тон холобура чааһынай дьиэ да элбэх эбит манна туох уустуктардааҕый холобура? Онно туох үчүгэйдээҕий? Ото үчүгэй иһин бир элбэх куһаҕынааҕар куһаҕынааҕар биэһэй халгын оҕуруот олордуохха хэп дьиэҥ киэҥ куоҥ но хим биир олох минустардаах. Аха, минустара диэн отто ыраах олорорбут куһаҕан, куоракка киирэргэ тахсарга наһаа элбэх бириэмэ барандар, уонна хуолбут мөлтөх. Аха, хуолбут олох оҥостубака күһүн хаас ола бадараан буолар, массыына тоох киһи атаан сылдьыбат. Аха, оннук уустуктардаах чааһынай дьиэҕэ олорор. Очо бэйэҥ массыына ыытар буоллаан дии? Массыына ыытабын, аха, ыытар буоламмын дьэ бэйэм күлэммин этэбин, дьиэм шоферабын диэн ааттыыбын. Суоппарбын. Аха, бары сүүрэр буоллаан. Бартыгар сүүрэн. Онон ыраах тэйиччи олорор киһи хаһаайка эбэһээт дьиэҕэ олоруохтаах диигин да? Отон диэбэппин эрээри, бу билиҥҥи, дьэ бу пандемия егин бириэмэтигэр маннык олорорум ордук эбит диэн. Атак кэргэним Герман Николаевич тутуу компаниятыгар үлэлиир, директорынан Мидстрой диэн. Билигин Аммаҕа улахан дьиэ тута сылдьаллар, онно билигин командировкаҕа сылдьар. Дьэ бу сайын эн Инстаграм стилиннэҥи дьон дьон болҕомтотун ылбыт буолаҕын гирлянда оҥорбутун дии. Гирляндабын оҥоруохха оҕолорго аан хабан кэбиэххэ тымныы киирэр. Эрсан аан хабан кэбисэрэ? Сэр билигин буолна гирлянда оҥоруохпут дьэрэ. Дьэ хаар түспүтүнэн сибээстээн билигин хайдары саҥа дьыл бырааһынньыктаах тыына кэлэр курдук дии. Киһит бу түргэн бу сүрүн бырааһынньыгы түргэн соҕустук аҕалыан баҕарар. Уоннаттан бэйэҕэ дьиэҕитигэр маннык гирлянда оҥостуоххутун сөп эбит. Дьэрэ хайдах оҥоробутай туох Биһиэхэ буоллаҕынан наада маннык ретро-провод диэн аттанар бу. Тканевый витой диэн. Ханнык баҕарар бу от маҕаһыыннарыгар атыыланар буолар. Бастатан туран провод наада, иккистээн маннык патрон диэн лампа олорор патрона наада, уонна лампочка бэйэтэ. Бу хетте ваттаах. Сетте ваттаах. Ирдэбилэ туох хас буолуохтааҕый? Сетте төһөннөн кыра хоччоннон үчүгэй. Наһаа улахан бааттаах буола аһара күүскэтигэр буолан олох киһи хараҕын хаатытар диэбит курдук эһэп. Ол иһин маннык арый кыра бааттааҕа үчүгэй. Аха, ну була бу таас. Аха, ну бакыр оҕолоох эйин буоллаххытынан пластмассовай дәриме бааллар. Аха, арааһыттан бааллар. Оны ылыахха хэп. Онутун биһиэхэ бу манна наада эбит канцелярскай быһа, бу маннык отвертка, оны плоскогубца. Метровка. Сеп холбаан көрөбүт Настя? Холбаан көрөккөйүн. Аха. Көрүнэрэ бу. Ады шигейн. Маны тужиябер илээс тахатна бәйте. Фотозона. Сылаас, уютный болар ди. Коротко. Сайын барсар, онна кыһын Кыһын даҕаны барсар. Аха. Өрүү кини актуальный дик. Актуальный дик. Аха. Маҕаһыыннарга көрдүү хатаабыт олох маны гирлянда атыыламмат этэ. Ол иһинчэ кэргэммин кытта токкуйдаан бараммыт киһи хатаабатаҕа хуох диэн баран бэйэбит оҥорон көрүөххэ диэммит маҕаһыынтан бараммыт бу атыылаһан бараммыт ютубка аҕыйах видео көрбүппүт уонна оҥорон хаҕалаабыппыт. Дьэ көрөөччүлэри кытта үлүстүөхтэрэ. Бастаан гирляндабыт төһө уһуннаах буоларын хайыбыт. Быһаарабыт. Холобура бу гирлянда 3 метрелээх уонна бу 1 метрete проводыгар барар. Оны боллагандан Чоҕуна 3 метр болар. 3 метре. Төһө бар уһуннаах кыныкка хеп. Аха, оны бола билигин бола көрөбүт. Төһө қас арыта төһө боларын. Манна холобура биохон сантиметр. Биохон сантиметр, онна бу как бу холобур курдук. Биохон сантиметр, оны бола бу пробаппытын. Плоско губсан манна кыннакка күскө хаятыкка быстар. Аха. Оны боланан оны кемнәмит қас пробат боларын кемнәмит быхан кебехебит. Быхан бараммыт бу түмүктерин бу ихигер болланын алюминиевый проводтах мантыкатын болланын хоготук тухаллар ихпытыннады. Бу таха хох болоннады. Аха, оны боллаганан боростойду гылар кудук, бу чаби хич мечен гыначы бу боростойду. Кыратык түмүгүн мандык умата түһен бараммыт. Плоско губсанан туттарман тардан ыллака келен калар. Аха, ол бу мантыката бу оголенный халар. Аха, оны бу мандык арбая хаджибатын ден, маны күскө эриебит. Маннык эриебит. Бу икки пробаппыт. Бу икки пробаппыт билигин бу бир патронга кирехтэх. Патронмутун боллаганан арыллар бу маннык, бу маннык частах. Бу. Билигин болланан бу пробаттар бутун бу хаяга сихигер угохтахпыт. Оны шөйдик кирдинден каратык маны аха түһөбүт. Шурубун аха түһөбүт. Аха түһөбүт. Аха маны болланан шөйдик кирдин, чепчикети кирдинден күскө эрие түһөбүт. Онна болланан Қас сыналақ болар эбди маннык провод? Олох чепчики. Бу холобура бу маннык гирляндаға чатыгынча ихинен сыына болар. Ха лампочка торт ордук болар. Аха бу уктубут, тахардыбыт. Аны билигин бу проводтар бутын бу манна кетердихтахпыт. Аха, ну бала манна полярна бутуйбак курдук, утарыта. Хайыбыт холобура бу провод кене, бу манна барар, маннык барар. Манна бала проверкалан тардан көрөбүт. Бу икки мантан келбитебит. Бу икки мантан келбит. Олген баларылан араттан кебехебит. Аха, ола утарыта болохтах. Плюс-минус. Плюс-минус, аха, полярна тутухамыт. Маннык кынныбыт, жа онна билеген араттан бараммыт. Бу патрон бут чаханыламмыт. Өтүберкен маннык арыябыт. Бу манны бу икки хаягыска. Кирехтахта? Бу манан, она манан кирехтах. Бириттин эме билемнен кебехеккин. Так, бу. Оны көдөрө карачы, чугасты көрөштөр битигер. Бу иккердигер кирехтага бит. Хэ, почоуна. Бу манан, онна бу манан. Аха, бир буробаппыт бу манан, бу манан кирехтах. Аха, утарыта кирехтахтар. Аха. Онуламбыт бу маннык Кетерден кебехебит. Кетерден кебехебит, бир эттүн эме. Кетерден Онтун бу кебехебит. лампада касаналах болар Лампата меһэ киһиден. Ага бу холобура бу лампа ага хоон хоккобайдагата. Аха бу кететтибит, онна бу күскө бай камбаттата маннык эриен кебехебит. Шурубун эриен кебистибит, онтон аны бир эттүтүн угабыт. Эми иккердигер дия. Эми бу аха бу кайгыс бутыгар иккердигер. Уктубут. Оны холобура киһи арас проводы бартын талыын хөп булади. Арас проводталык кахып, оны бу ретро хамы биле шөйдик көстөр, оны бөҕө диэммит. Манны кылбыппыт. Аха, атага арас провод атын провод эме барсыр. Күскө манны камнабатын куддук камылларын кебихебит. Битте. Сеп. Оны бу манны ламмыт. Бу манны кирехтага бит көдөрө хара. Бу манны иккердигер бирин болана бир шурубугар, бирин болана анарат түгер кедердагат. Очоғону же. Утарыта. Аха, оны күскө баягат. Күскө баян баран. Бу манны кылан кетерден кебихебит. Сеп. Сакааска игин биэрэллэр аҕай этэ да? Ото хакаска аҕай устукканы оҥорбутум аха хантан ылбыккыт диэн бэйэбит оҥорбуппут диэбиппин биһиэхэ эмиэ оҥороҕут да диэннэр көрдөһөннөр хастаҕына устукканы хакаска оҥорбутум. Өссө туох инники былааҥҥа туох тугу оҥорор былааннааххыный? Инники былааҥҥыттан Макраме ин баайар эбиккин дии бэйэҥ? Аха, макраме ити мастер-класска сылдьыбытым. Аха, уонна эмиэ макраме наһаа үчүгэй. Киһи олох медитациялыыр курдук. Ийэбэр, эдьиийбэр игин эмиэ итинник подарокка игин оҥорон бэлэхтээбитим. Аха, подарок кэн наһаа үчүгэй. Уонна билин эмиэ мода буолан турар. Так, бу маннык уктубут, бу маны хамбаттаатыбыт. Онно бүттэ ламбатуруоммутун. Кетерден кэбиһэбит. Кетерден кэбиһэбит. Уонна дьэ, аха, лампабытын кететтибит. Бу биир туга биир чааһа бүттэ. Бу маннык буолан хаалла. Чэ, уонна маннык салгыы салгыы ыытан ыытан. Аха, уонна буоллаҕынан холбуурга маннык вилка эми атыыланар. Аха, вилка дебе холбуурга бу маннааҕар боростой. Киллэрэн баран эриэн кэбиһэбит. Манна бу бэйэтэ эмиэ суруктардаах. Маннык вилка эмиэ атыыланар. Ханнык баҕарар маҕаһыыҥҥа. Оны сен тугу чоттуох канаданы маннык гирлянда оҥорор бутугар? Маннык гирлянда оҥорор бутуруттан олох бу полярный бутуйа хуохпутун наада. Аха, күс кэриэх битин наада. Онон манан олох билхалы бiri хайы хиджибатын диэн. Оны ото хим бир чакычыга оголох дьоннорго бу мантыкатын тааскынар кутталлаах. Кутталлаах, аха, үттүтүһэн хаалыан хеп буллааж. Аха, ата пластмассовай туохтар лампочкалары мараахтан бааллар. Аха, төһө бар хайыкка. Онна төшөй ден бу маннык олох мобильный. Ханна бары ден ыйыкка. Аха, ханна бары ден фотосессияга жыжыкка хеп. Же тахагар туохка беседкага ыйыкка хеп сайын. Онна то осанын кергетерге. Карточкалары көрөкпүт, Анастасия жа бу кэмҥэ. Бу кэмҥэ сайын сүрүннээн дьэ бэйэҥ творческий арыллан олус элбэҕи оҥорбутуҥ. Өссө тугу былаанныгыный? Билигин отто эти прихожай бытын жауңыстан хагалаатыбыт. Эти хуунар хирбитин гаражка көһөрөн бараммыт кэҥэттибит. Онно була билигин улахан ыскаап оҥорохпутун барыбыт. Аха, сәкей барта батар киэҥ улахан ыскаап. Оны олох бэйбит оҥоробут диэн битеми кэргэним кытта былааннана сылдьабыт. Аха, үчүгэй диэн кэргэним холо буолла даҕаны аккаастаабат. Идея бу нэтэбин. Оны кини олох өйөөн бартын хайаан иһэр. Аха, оҥорон иһэр. Хаацкаларын көрөбүт, дьэ бу сайын олус элбэҕи оҥорбуккут. Сүрүннээн веранда да бар. Аха, веранда. Верандаҕа онуман оҥорбуккут аҕай дии, полканы оҥорбуккут. Аха, полканы эмиэ оҥорбуппут. Олох боростой дьиҥэ. Ити туох бар кронштейна эгин маҕаһыыннарга атыыланар. Ким баҕарар, төһө баҕарар оҥостуон хэп. Дьэ, маны холбоон көрүөххэ эрэ сөп, наһаа үчүгэй. Хаҥа дьыл чугаһаабыт курдук санаабыт. Хаҥа дьылы наһаа сөбүлүүбүт. Күндү доҕоттор, олус чэпчэки буолар эбит. Уонна бэйэҕит маннык оҥоһуннаххытына саҥа дьыл өрүү эһигиэхэ тыына кэлэ сылдьар буолуоҕа. Сөп. Уонна да күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ улууска олорор буоллаххытына бэйэҕит тугу эрэ оҥорбут буоллаххытына биһиэхэ видеоларгытын ыытыт. Утро МВК Саха диэн почтаҕа ыыттаххытына биһи хайаан даҕаны эһиги көрдөрүөхпүт уонна бүтүн республика үрдүнэн эһиги сүбэҕит туһалыаҕа. Чээ, наһаа үчүгэй. Маны ханна баар ыйыыбыт Бу манна даана ыйаан кэбиһиэххэ. Оҕо хоһугар киэргэл гынан ыйыахха. Ити курдук. Анастасия эйиэхэ махтал. Бу бу кэмҥэ оттон олус элбэҕэ бу холур гирлянда хайдах оҥоһуллар мин бэйэм да билбэт этим сэ. Билигин боруобалаан көрүөҕүм уонна оттон онно баран гирляндабыт хайдах турарын көрүөхпүт. Онно барыахха. Онно кини үөһэ ыйаннаҕына хайдах курдук тупсаҕайдык көстөр кини билигин көрүөхпүт. Бу иилэн турар Аха, олус сырдык буолар. Холобура основной даҕаны били освещениены хайын хэп, солбуйуон хэп. Кини тымныыны эмиэ тулуйуон хэп буоллаадьа. Аха, ити проба да халыҥ буолан тымныыга эмиэ туруон хэп. Онон тирээһэҕэ даҕаны, таһырдьа даҕаны киһи били саҥа дьылга таһырдьаны эмиэ киэргэтээччи дии. Таһырдьаны эмиэ дьиэ таһын эмиэ киэргэтиэххэ хэп. Ото бу хайын оҥорбут верандабытыгар оҥорбут остуолбут. Остуолбутун көрүөххэ. Аха, остуолбут бутурар. Андрей, бу маннык остуолу былааны оҥорор төһө уустугуй? Дьиҥэ боростой эмиэ туга барыта атыыланар. Холобура бу мебельный щиттэн аттанар. Столешницата. Маннык буола бу маҕаһыыннарга атыыланар. Тутуу маҕаһыыннарыгар атыыланар буолар. Аха, ну мас буолар, ону буоллаанан хайдах баар краскалык хаһа. Ону биһи буоллаанан бу морилкандан биспиппит. Орех диэн өҥнөөх морилкандан биһэн бараммыт үрдүнэн лаахтаан кэбиспиппит. Аха, онтон бу атахтар эмиэ атыыланаллар. Бу бэлэм. Кэргэним булан таҥан биэрбитэ, мин булаанан краскалаабытым. Олох бөҕө, таҕа. Бу маннык. Атахтар наадалар, маннык остуол сирэйэ наада, уонна маннык туорайдар наадалар. Онно бу маҕан красканан, акриловай красканан биһин кэбиспитим. Тугунан иилгибитин көрдөрү. Саморезтарынан бу уголок уголок диэн аттанар, онно ол уголоктарга кэтэрдиллибит. Маннык остуолуттан балай эмэ сыаналааха маҕаһыыҥҥа. Онон холобура сыанатынан таһаардахха Бу 5000 иһинэн буолбута. Бу остуол. Аха, атак. Холобура маҕаһыыҥҥа эһиги уонтан тахха тыһыынчаҕалар эбит буоллаххытына, бэйэҕит олохтоохтугунан икки бүк төгүл кыра Икки бүк төгүл кыра буолар. Аха. Дьонон күндү доҕоттор эмиэ маннык остуол оҥостуоххутун сөп бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитин кытта тула мустан аһыыргытыгар. Уонна холобура киһи улахан остуолга олордоҕуна даҕаны кини били ону маны уһанарыгар, истэнэригэр Дьиэһигэр остуол элбэх буолбатах диэн диэххэ сөп. Аһыыр остуол, уһатар остуол, бу биһи верандабытыгар диэн оҥорбуппут. Оны ыалдьыттар кэллэхтэринэн холбоон бил уһун остуолун оҥорорго. Бу туох материал диэтиҥ? Мебельный щиттен. Сосна. Мебельный щиттен аттанар. Уонна холобура эһиги эмиэ бу ремонуна сылдьар таҥаттан бу аркаҕытын иһин оҥосто сылдьар эбиккит Аха, чааһынай дьиэ үлэтэ хаһан да бүппэт дииллэр. Ол кырдьыга эбит. Аха, ол иһин оттон кыра-кыралаан төһө уонна бириэмэ баарынан көрөн бэйэбит оҥостобут. Аха. Ити курдук оттон дьоннор, көрөөччүлэр бэйэҕит эмиэ бу сүбэлэринэн туһанаҥҥыт, арааһы барытын оҥорон айыаххытын сөп Аха, ким баҕалаах киһи аха, эбэһэт олох тутааччы эгин буолуохтаах. Холобура баҕарар буоллаххынан, билигин Ютубка араас мастер-класс элбэх киһи туохха баҕарар үөрэнэн сөп. Аха, уонна Ити сиэккилэни өссө көрүөххэ мин сиэккилэни наһаа ирдээбитим. Ити хайдах эрэ обжиктаабыт игин дии. Аха, бу эмиэ основата мебельный щит эмиэ бу. Аха, мастан оҥоһуллубут. Бу өстүөкүлэтин буоллаанан стекольный цехха быстарбыппыт. Тааһын. Аха, уонна буоллаана бу маһы буоллаҕынан мас маннык фактура таҕыстын диэн обжиктаабыппыт. Газовай горелканы маннык уматаммыт. Обжиктаан бараммыт тимир щетканы маннык ааллахха бу маннык мас аха мас бээтин ойуута тахсан кэлэр. Наһаа үчүгэй көстүүлээх буолар. Аха, обжиктаан бараммыт бу щетканан күүскэ аалан бараммыт хара красканан ыстарбыппыт бу. Уонна эмиэ щетканан оннук щетканан бу ааламмыт аха хайаабыппыт. Тааһын буоллаанан жидкие гвозди диэн килейинэн килейдээн бараммыт бу джутовай канатынан маннык аха окантовкалаабыппыт. Аха. Быата сумка кэлэ Сумка киэнэ эргэ таҥастарбын хомуйа дьамын булан ылбытым. Оны көрөн барамын бу хиэккэлэбит наһаа барсыаха биттиэммин ылан кэтэрдибиппит. Ол иһин бу капитанское зеркало диэн аттанар эбит. Маннык кожаный туохтаах ыйыр, ыйырдаах зеркало. Аха, оны бу ыламмыт хата оруобуна зеркелептер бассан хаалла. Ол иһин үөрэ ыламмыт ыйан кэбистибит. Онтон остуолгутун столешницатын уонна ити жалюзийный ааннаах ити Бу аха бу кэргэним оҥорбута. Бу буоллаанан столешница бу мебель атыылар маҕаһыыннарга атыыланар. Аха, размергынан быһан биэрэллэр. Аха, биһи була размергынан быстаран ылбыппыт. Кэргэним бэйэтэ батын олордубута. Бу маннык эмэ атыыланар. Маннык аан. Оны бу кэргэним полкатын эмэ бэйэтэ оҥорбута. Бу иһигэр били суу ерен хээкэддери угарга. Ота тугу чөттүөх нааданы уонна итинник аан оҥорорго холобура мин итинник размерым суох буоллаҕына хайдах? Маннык аан размер арааттан атыыланар. Ону холобура биһиэхэ эмэ кыратык барсыбат этэ. Онон бу маннык кыра бу мастары эбэттэн аха бэйэтэ маннык быһан хайаан биэрбитэ. Тэҥнээн оруобуна батарын курдук оҥорон биэрбитэ кэргэним. Туохха наада. Анастасия уонна өссө эһигитин туоллааннааххыный, дьиэҕэр сытыы тупсарар былааннааххыный оҥорор? Икки билиҥҥитэ оттон иккис этээспит олох бүппэккэ турар. Олох өссө даҕаны үлэтэ элбэх. Ол иһин былаанын онтукабытын ситэрэр былааннаахпыт. Оҕолорбут хосторуун, бэйэбит хоспутуун муоста тэнчүөдүк бүппэккэ турар. Онно да бу манна прихожай буолуохтаах. Оччоҕо бу отопление туох былаай газ былаа Отопление бут газовая. Төһө ыарахан этэй бу септик да уонна? Септик. Септик киллэрэр төһө ыараханай уонна хайдах ол үлэтэ хайдах буолуохтааҕый? Септик киллэрэргэ оттон үлэһитэрэ буолуоххана буолаачы. Аха, туох дьиэбит уутун, уотун эн кэргэним бартын бэйэ татардыбыта. Аха, онно бартын учуоттаан төһө турба барарын, аха, туох наадатын бартын кэмнээн оҥоруохха наада. Аха, учуоттаан. Ото бу фундамена чоҕуна тугуй? Фундамена лафет. Ага, лафет фундаментна. Коробкатын строительный тух бригада тутан бербите. Тутуу бригадата тутан бербите, онтон исон оһутун бартын бэйбит оҥорбуппут. Оны сөптөһө ыараханай бу чааһынай дьиэ туттар. Тугу чоттуох канаданы? Отто үчүгэйдик мин ханыахпар былаанныах канада. Холобура бу дьиэҥ таһын эрэ буолбакка иһин ис оҥоһуутун. Биһиги онно олох ыксалан оҥорбут буоламмыт элбэх учуоттаабатах буоламмыт билигин бу уларыта сылдьабыт. Хоо тоҕо маннык кыммыппыт диэн. Ол иһин эбэһээт холобура биһиэхэ гардеробнай бут хоох дьиэбитигэр аһаан буола бу оҕолордоох игин ыалга иһин бир гардеробнай наада. Аха, потому что тоҕо диэтэр таҥастар бытыгын элбэх буоллахтара дьэ. Аха, ну буоллаанан гардеробный иһин бир наада дии саныыбын. Уонна хос курдук да чоҥону туспа туспа кыра хос курдук наада эбит син биир. Аха, ну биһи кладовой бут хоох буолан, бу манна бу улахан ыскаап оҥоруохпутун баарыбыт. Аха, кладовой оннугар диэн туох барта таҥас барта батар ыскааба. Аха, уонна буоллаҕынан бытовой хос курдук эмиэ наада эбит. Холбор таҥас үтүктүүр, биһи буолан билин ханна урдубуттаан онно үтүктэн киирэн барабыт. Онно эгин учеттуохха наада эбит. Аха, барта кистенен турарын курдук, бытовой хос, ол гардеробнай, кладовой хем бир наада эбит. Сөп, күндү көрөөччүлэр, ити курдук оттон Анастасия сүбэтинэн сүбэтин туһаныҥ. Уонна эһиэхэ диэхпин баҕарабыт, бэйэҕит эмиэ улууска олорор эбит буоллаххытына, тупсаҕай, дьэрэкээн дьиэлээх эбит буоллаххытына, туох эрэ сүбэлээх буоллаххытына, биһиэхэ электроннай аадырыскытыгар ыытыҥ, сүбэҕитин үллэстиҥ. Уонна талба талааннаах дьон баар эбит буоллаҕына, хайаан даҕаны эһиги сүбэҕитин, эһиги талааҥҥытын дьон-сэргэ көрүөхтээх. Уонна Анастасияҕа махтал, эйиэхэ бу дьаалаһа дьаҕар киллэрбиккэр, элбэҕи сүбэлээбиккэр, амалаабыккар. Уонна инникитин даҕаны дьиэҕит өссө даҕаны тупса турдун, элбэҕи ситиһиҥ. Уонна эһиэхэ махтал. Эһиэхэ махтал. Саха сатаабатаҕа суох бартын отон ылаҥҥыт тутатына оҥорон диэн сүбэлиибит. Биир дэлэхпитигэр Айтаҕа уоннаттан кини ити ыалдьытыгар Анастасияҕа махтал буолуохтун, туһулаах сүбэҕэ тамаҕа тиһин. Токырдьык даҕаны саха сатаабатаҕа суох диэн ити саамай сөптөөх туһааннаах этии буолан биэрдэ. Наһаа үчүгэй суохтан баары олох оҥорон таһаарар кырдьык даҕаны тарбахтарыгар талааннаах кэрэ кыргыттар, ийэлэр баалларыттан биһиги көрөн сөҕөбүт уонна холобур оҥостобут. Күнү доҕоттор, билигин кыратык эһиэхэ тэттик спорт сыннарын кэпсиэм, оттон футболу биир бэйэм сөбүлээн көрөбүн, оны интириэһиргиибин. Мин курдугуттан эр бэрдэр, кэрэҥ баалара буолуо диэн тураммын иһиттэриин этэбин. Бэйэхэ бу лига наций УЕФА диэн уочараттаах эргиирэ түмүктэннэ. Манна оттон биһиги үгүс көрөөччүлэр бука бары механыахпара Россия хайдах оонньуурун күүппүт буолуохтаахтар хэп. Манна Россия буоллаҕына Венгрия команданы кытта хомойуох иһин 0-0 оҥнон тэҥнэстилэр. Биһиги оттон манна биһиги кинилэртэн кыайыыны күүппүт эбит буолларбыт кинилэр хомойуох иһин тэҥнэһэн хааллылар. Аха, аны манна буоллаҕына бу биһиги бөлөхпүт иһигэр балаһыанньа хайдаҕын билиһиннэриэм. Россия бастакы миэстэҕэ аҕыс очколаах турар. Кини кэнниттэн Венгрия сэттэ очколаах. Биир очко эрэ хаалла кинилэр кырдыларга. Хэп кыайбыты олары тэйиэхтээх этэ. Онон төттөрүтүн бу Венгрияны чугаһатан биэрдилэр. Онуттан биир биллэр бу командалар тустарын этиэм. Англия Данияҕа соһуччутук 0-1 ахсаанынан кыайтарда, Бельгия Исландияны 2-1 ахсаанынан кыайда, Португалия Швецияны 3-0 ахсаанынан кыайда, Франция Хорватияны 2-1 ахсаанынан кыайда. Оттон Германия ханна сылдьар Германия оонньоон бэһэ оонньообута 300 ахсаанынан тэҥнэспитэ. Ээ, дии. Дьэ, ити курдук. Тугу кэпсиири диирим буолла. Сэҥээрбитэ буолабын диин. Дьотон күндү көрөөччүлэрбит күн бэҕэһээ алтынньы 14 күнүгэр биһиги Бокуруоп таҥара күнүн бэлиэтээтибит уонна дьэ дьиҥнээхтии кыһыммытыгар, кыстыкпытыгар үктэннибит дии. Онон күн бэҕэһээ үгүс бу дьиэ хаһаайкалара алаадьылаабыт буолуохтаахтар уонна быйылгы дьылы этэҥҥэ туоруурбут туһугар диэн бу сирдэрин аһаппыт буолуохтаахтар. Онуоха бу күн хаардаатаҕына сэтинньи ый сүрбэ биирис күнүгэр диэри кыһын кэлиитин түөрдөн хонук күүтэллэр эбит сөп. Оттон хотуттан тылырдаҕына тымныы кыһын, арҕааттан тылырдаҕына сылаас кыһын буолар диэн этэллэр эбит. Онтон Бокуруоп күн сылаас күн-дьыл турдаҕына тымныы түһэрэ хойутуур, тымныйдаҕына тымныы эрдэлиир диэн биһиэхэ бу курдук этэллэр. Ити бэһэ дии. Ити күн бэҕэһээ. Ити бэһэ хаар түспүтэ дии. Бэҕэһээ кыралаан түспүтэ ха. Түспүтэ дии. Улаата туох диэн буолла хаар. Улаата сылаас диэтибитчэ. Сылаас кыһын буолар диэтибит. Бу кабараттан бу кыры кыһыммыт барыбытыгар этэҥҥэ астын, кыстыгы чөйдүк туоруоххайын, ас үөл дэлэй буоллун. Оннук. Ыалдьымаҥ. Үчүгэй халыҥнык таҥна сылдьыҥ, бэҕэтин харыстана сылдьын. Бүгүҥҥү күҥҥү түтүөтэ үксээтин, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоллун. Оннук. Хасын бээтинсэ күн биһиги эмиэ эһиэхэ хастыыр да кэлэммит сонуннарбытын, интэриэһинэй ыалдьыттарбытын кытта бэлэмнэммит кэлэхпит. Бүгүн эһини кытта Нюргуяна Батуева. Уонна Роман Алексеев буоллубут. Сарсыҥҥы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун, кэрэ кэпсээн кэһилэннин истиҥ сыһыаны, сылаас мичээр эһиэхэ эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр аҕаллын, өссө төгүл тыа иһирин дьахталларын күнүнэн далбар хотуттарга эҕэрдэ буоллун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.